Ze pakenabe ge, anui pau haipau zu dena benai, anui pui, anui haine suang ze bamme, kedei peirei ne suang ze bamme pui, Rani Gaidinliu chu kelum da. Zai pesin print tew zai ge, namai gu lungbe bang, ndui hanggene, sakrang chang ze, aige wang ai ze bam leine, zai kelo lo gene, nta mengeu sau ze, pau, lungbe bang, du ncha, nking ai nei, pe gu keringbe dui sak ra hangge, nei ze wangme dui kang, i chuna namai, pakena mai gu, sa chu de rabe suage, aige wang ai ze bamme, ning tew na mak kang du, ai na dage Assam ne, nangnui mak kangge kelum mai lamui. Misui sang naipeu Tingwang kanggiabe ziegene, anui hangge peting pehibe, anui lung zu mak ra hang du ting du rui ai, ze anui gu ta hi dai zai ne lat kai dai ze, Hera mâ tewchi lakbe ga lei kacheube ze, anui nemai nu du chi da. Mak lei za anui lum lei lum sang ta gu, kalui ta gu, kalui se du, mipeu Tingwangme lui ga ze kandamepeu, pechu kannume dage, luansang ne ngua da lamui lei ze, pa ne rangbe zai chirunne mak ze, pa ne bang ge, herasam ro diak kaibe pa ne lungliabe ge, achu keneime tai ge, ya wang lei, achu keneime lung ge, ya bam lei kacheube da, pa ne rang gum ze, aige, nteimena, haimena, Tingwang du num tew ze, nei ze wangbe be ziegene, aige, anui peu Tingwang du, pegîm singbe anui dage ngua da la lei kacheube, i ne chi de lei, zai nui nteumena ne lei chi de lei. Chipau luigum ze, namai tingnamikpui ta du hangge du, aige anui pau, anui ne ngie tew ze bambe anui pau, da, changna pau ne, anui ta hang de rabe namai tingnamikpui nri meeting i ne ze ta ra hangge, pa ne, kelum zun ze anui peu Tingwang dage pau gai bibe ziegene pechu tew rei da, zai tuasang da, zai, chipau luigum ze namai gu tingnamikpui gu sambam du nzinai gu sambam gene, sa chu dei ra tew ra da, nzinai ka anui sa sau aibe ze, kau ne sa chau ai mei seube ze lokat ka, i le audience me du le neu ai nei da. Nkau ne sa sau ai se nzinai ka gu ze. Sita le du tui na, hega tat ti da he. Chidane, hega tatbe ze i ku mei sia ku lau. Sia lei he. Chidane sita le du kahegabe sia gum ze, mâ kahegabe lei a sia kam lau wa he. Chidane aige wang ai ze bamme leine, kahegabe kacheube sia kau dage chiziegene, hebang kacheube za, kesiabe lei ndu anui, ni lung gene lutuane rabe, chipau hang ziene bang anui kangking sui he. Nane na ka raitube ge, anui nkau gu hebang kangking se namai ngkeune ze. Nkau gu hebang kangking se, namai ngkeune nzinai gene sa chu ze, namai ria. Ha? Chita di gu. Aige, ram, nzinai rang ai sa. Ram chang kam ra. Sita le chang kam ra, rang ai sui. Keda dabe pe kakge, kichiri gum ze, tei heluai lamui kane, specially, i ne namai dambe za, ram hebang sau lei, nzinai sa sui. Kau bang sa lei a? Hebang ge kecham chambe lamui. Isniu hebang lamui. Chiprai hebang lamui. Brahma Vaivarta Puran, chize Bangla wang ne kedeirei kandam gu hebang du lamui. Hebang a kecham chamme la kau. Kaleu se du, namai ngkangkeune ze. Namai ka gu ngkeune ze. Hebang sabe za, ram gu hebang sau lei, ze nzinai ne ra di sui he. A chidane, ram hebang sa da. Haimena ram kacheube ze. Nangnui haimena ram che kamai ne. Ram mai dige nangnui mui ze dam ta lau. Ram mai dige ni mui ze kap di ta sui he. Aine ra kacheube la se. Ra, ni mui la sui he. Ra, chene. Chine, M kai da ri ga nam ta se. Ram. Ni mui ze ka kap ti ta sui he. Ra, be lua ze, mi lung gene, kangngangbe, hemi meube, sakansiabe, tekum kategabe, tewnei kangkiebe, five sense zi nai sa sui he. Five sense control tew lakbe gu merua leine, anui lungge hemuibe ze, ra, ge anui mui la pa la sui he, pe luage, kesui pa kam, e ra ku ni. Chi guai, degum za, gue de ne, ra. Ra, be luage ze, aim kai mak pe luage nrui pa kam mai du. Nkau kau nrui pa lia, kangngangbe. Sai dau hemna kangngangbe. Tekum kategabe. Hemi meube. Sakansiabe. Ra. Pa kam di wan ka he. Ke na ka, kibe gu close te de ke. Ram. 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 Na ka aim ne close te kam na mi mui ze he. Dega siapeu nrui pa kai lu ze, i peu ze, aim ze ne, mi lungge i peu de ze, kai na mai na. Nang kama close te ne sui ka. Gu dai tau du guai. Gu ku rei mei. Gu ta mei. Cham si sang da. Chidane Ram, kacheube za, Ra. Mi mui la pe lua ze, siabe nrui pa ra. Ram, aim kai da ze ne, chige ngkam close tew na. Gu dai tau da. Mai gene su ze, Ram rasam bang ne, anui lungge kesiabe lei nang rui pa kam na, ze aim ne close tew nang kam kai na. He? I mi sia se? I sang lei. Mi si da, chidane. Aize, Ram rasam dane lei ze, mpom pa ya sa bang ku sui, kane pe gu platform tew ze, nteumena wang helua lu ze, namai gu me ngking rabe gu hia, nting ka helua lei lua mak ta ga, aigume gu, tapung zan rang ai mak de lei, kagene, anui peu Tingwang kanggiabe ziegene, anai pau haipau zu de na menai, anui pui ra ni ka dim leu ne, hingdi ka'nchibe nri pat pe changge, pesat pesat ta hang de ra hangge, namai hebang gu platform, pe gu, pe bam ze teleu ai dai dibe ziegene, ngkeu ne namai kang ni suage, hebang sa hai ra ngau de lei, chize, anai pui, Rani pui, haipau zu de nang zai, Tingwang hingnam zai, tat tibe ringting ge kechîngme leine gu hingnam gene anui ngau de lei. Chiziegene misui sang lei. Daze aipau Ram kacheube rasam ze, suang kane platform tew lu ze, sa lei na, aisua pengeu di ntua ta leu lei be. Nangnui nung, ning ai mi ning ai mak se? Ning ai lei he. Kalesu namai ne anui pi bang dei lei. Cheube ze nzi nai ne lei dam da, anui a Tingwang na neku ne, pa anui a hena langbe daga, mâ ibe tew rabe ge lei ze, napoina, mâ iba tew, tew na lang kata su he mi peumena ruage lei ze. Kechîngme ram ne tew rai, tew rai lu ze, napoina tei kakap lei ze, nzi nai ka anui gu speaker ne, ne tam keu da, chigum ze, anui ze na lang bau, anui ne heguang tei kap ram bau daga, namai ne anui pi bang tew ze, Ram kacheube gu bang ze, kum chang na ze ngkai kat ne ram ki zai luagene, namai sa rai lang de lei bang sa du. I nzi nai lei sa da. Hebang ane 2017 ne sa chu de lei ka lei su du. Nursery gu level ge, hebang king ra hangge pe gu step akshar chi ra, ABC chi ra hangge, rhymes ka ketei gum ze, i ketei bam rei lei. Kagene namai, gim gene, pe gu hebang singbe, Ram hebang ze, i sa de lei. Cham chambe hebang pe pui kedibe lamai ka lei su du, rai ze, Ram hebang ne salia de lei. Chipau ze, anai pui ne Tingwang ne peibe heleu ge, aige rang aibe ze, anui na tingsang a lungpui hang, zinai ka tingsang a lungpui hang leu i ne, sana langbe ge, keta lung gai wang e, lai re pang ka mai ne sana lang ai de gai. Chipau luigum ze chi ne ndua hang dai ze, taipang kandi te gai le din seni bang ben, da kau rai, ndi keta thai tang mak ran ne. Pau pai rai na la lau ai thai, sang thai na pan ni e. Zanui na le teu sui e. Hai na teu wai rang ria bo le ya. Parimba zene. Ai kedeirei. Kedei ze, hena anui taipang kacheube, hena anui ring ze bamme kedei. Herui ram du ma, Tingwang ram du ma, hegem ram du ma, hena anui lungme kedei ze. I lei ze sa bam lei su du, miramme bakangge bamme ziegene. Kedei peireime, anui du chi chang mak bam de lei. Mipau ’mpai ne, pesuang kane ludiak kai bei lai zaine. Di ze, ti ze, anui du bam gu de lei, de nei pui ne tew de lei ga. Aipau paî rui na le lau e thei sang thai na pan ni e ze. Tei di ze, pau paî ne lu diak kai ze, heram ze ram diak kai bam bei lei zai na, pengeu di bang de lei ze anui Zeliangrongme dei hangge, anui du nzi champriu ni be ziegene, namai Nagaland pei bam leu lei ze, Manipurme hangsame Zeliangrongme lamui, Assam ge Zeliangrongme lamui, Nagaland ge la sui, kecham zeme la sui e. Da aize bambe ze, mpau paî ne chi nting gene, Zeliangrong state, makaine Zeliangrong homeland ze, pesuang kane, ningching lu ze, heram ram diak kai bei lei zai ne, di ze ti ze ketei peireime, Zeliangrongme pengeu dibe sungsa bung de lei, kacheube ze, anai pui ne tei de lei. Chigum ze, namai, naipui ne heram ram aibe za, hera ne peibe ne anui lei a wangchang gu, zai anui ne du peta tew a da, kane chipau heram ram diak kaibe gu, sambam de sau ze, namai ana ki hingdi sige, mpau mpaî ting gene, ram hebang sak keu, zai Bangla wang hebang sak keu, zai Misniu hebang sak keu, Chiprai hebang sak keu bei lei zai a. Zinai danai ge anui du keneibe puipeu aiso ki ze bam du de lei. Kagene, anui ze, nsundi, anui kansunbe ze Tingwang ne, nung kasa dai dibe ze, hena langbe di ziegene, anui ma ning ge lei, nguan sa pai ri di la lau da. Dage nemai ne pibang tew ze anui sau rei da. Meramme ki, rasam a kenu ge, lim lei, lim lei di, hera du chibe sam de misongga, kelak lei i tat kam da nzinai, anui gu kelum kiang kiapeu ne Marwarime rasam lei sa da, anui se kam ne. Ga Marwarime kedei peireige kelak yibe ze hera du chi dibe ziegene, penui kelak yi ze, kelak yi lei ngang ma, hera ne peikau, peikau, peikau ze, hera hangge peipat, Marwarime ndai bam ge bamme, Dharmasala ne puiting bam gu, Dharmasala cheba chiu da. Chaugume hereu tun de ze wang mei, sangtew ze wang mei, pe ki ga ze bamme wangme leine, chipau bam ge ntau ra hangge, tew aibe ki heki melang ze, Marwarime acheu tew ai kum. Chigume ki lei ze, penui kelak i meram ne hangkat hangna ne heki kedi dibe, penui a donation peipat ze cheu kin rang ai lei. Pepaume gu ka rangkâng collection tew mak ge, mina hangkat hangna kelak i meram ne Dharmasala, a gume teleu ze bam lei. Meram a ra du chi da ga. Anui ze, ridi da, ridi bam lei su du, anai ki leu gene rang ze. A hu tu ta mai guai a thai, tu te de ra su na ra guang, rui de lau pung e, ze. Ramting kedeipui leu ge, petun ge tewbe ze, anai pui ne rang ze, Tingwang ne rang lei. A sua tat rai dibe bau gau, tatna dai du lau, ze, tatname ze, rai dai du lau, ze, Tingwang ne rang lei, kacheube ze, namai anai ki de lei, anui ze rai hang dai de lei, zebe, anui milung ge num tew ke lei. Chidane milung chei ma, milung ge, misui siai mak ge, namai pibang tewbe zu hera ning lei, kacheube gene, nzina anui misui ntha bam ma lei kacheube, sai sui he. Hoko sai se, Sat, Chit, Anand, katei sui he. Anand kacheube ze, namai ri bam lei su du, anui misui ze, ai du hera gu zi kam lei, kacheube ning ai lu ze, anui misui sia mak ga de lei. Daze, ram gu ga rasam zane, suang kane sabe leina, anui ai sua i tat tu da lu lei ze, namai pibang tew bam su, misui siai mak ge, namai gene pe pibang tew ze, anui kedei peireige, ta ibe tew de ra nrang chube ge, namai ram ne pibang tew ze bamme ge, heguang kiria, anai kia heguang tew lei cheu sui he. Heguang tew lei cheube ai na leu tew la wa. He. Zinai lei de, danai lei anui ne leu tew sui. Heguang tew ra, heguang tew ra, cheube za leu ge sung ai na da. Diga heguang kiria chang ra di za. Ram, heguang tewbe tak gene anui, kedei peirei lung le mak dai na, heguang kiria chang lak lei. Daigum ku lau, ram kacheube heguang teipeu ze. Perasam de na na, serial hang dai u kane, ram ne heguang teibe ga, hetei du kechangme, justice pei lei. Anui a ziemmena du kechangme le justice ka hingdi kanzeibe peichi lak sui, mi gu pak steady di kau, mi kidui gu. A kidui lei mi na siam le su nia liai nu, hingdi ge ta ma. A rammena da zeu ziegene ngkui le su nia kanzeibe hangge liai gu. Chia hingdi mak kau sui he. Ram ma chipau gu hingdi ga tei mak kau. Dega ram ne hingdi teibe tak a, hetei du kechangbe lei ze, pa ne kanzeibe ge pei lei. Daigum pei lau. Ram kaheguangbe ting ge, ziemmenapeu hangkat tatpat che lei. Dege, hetei a pe gua nature de sui tang ra ba. Tang a ba gai. Dega, ngau lu dege hetei ne tang kedeibe ge, ziemmenapeu ne tingchu gua sim bi che lei. Nui le gua sim sing guang nui le a. Aya haimena gu nature da sui he. Dege hetei ne rang che lei, hetei ze samsa pat ti che lei. Prabhu Ram, apeu Tingwang Ram gau. Apau ziemmenapeu ne, achu sim bi lei, ze pawai de che lei. Pe gu justice pa ne ki sui pa tewbe ze. Anui le zina kene mi chu tewbe ga, kanzeibe peu ze, achu niai pe lau, achu justice tew lau ze, tu ki gu sui e. Chigum ze hetei ne, Ram dage pa kai de che lei. Dage Ram ne neu lei, ’ndaipeu ne tua lau, dege, tuapeu ’mpau ze rang ai bi che lei. Dadege, tuapeu ’mpau peu du ze neu che lei. Nang ’ndaitewbe ne, hetei du tingchu tua lau, acheu dege. Tuapeu ne, pa ne achu tangbe daga, chine ngau ai lak ge ya tingchu ne pai lei, kacheu che lei. Dadege, hetei a ngau di za tang ra bau da sui. Kane nang ketewbe ne tingchu pai lau, ningchu mâ ga tew ’nsia bi mei che sui. Tew ’nsia me lei. ’Ngkîbi na, mâ ga tewbi za cheu ra da kane. Mâ du cheu mak ge tangbi ze nang ketewbe tingchu ne dap lau ze. Ram ne rang de che lei. Dadege, ai, chî mak lei ze ziemmenapeu ze. Sai da, leu lei ze hetei du neu rei da. Cheu ne, i ne apaupeu du ze hesiang pedai gai rabe sam bam ma, i na tew mak ku kane, nang kau nei lau. Ram ne kane che lei hetei du. Azang nang chu tingchu tuabe peu du ze, nang kau tatew ra lau, nang kau tewbe lu nei lau. Nang ne rang rangbe tak ne, ya be chu a, pei gu lei, Ram ne kacheu che lei. Dage, hetei ne rang che lei. Apau achu tingchu tuabe peu du ze, rajnitik cheube ze political ge leader hangkat saibe tui pei lau kacheu che lei. Ga, Rama ning dau lak tang ka. Mâ ga, tingchu simbi na, sia rabe gu hesiang a pei ra hangge numai sui a han na. Chemi chema. Kane, hetei ne kau pei se, leader kibe chang ra, political leader chang ra, ze, pechu pei ai be lau, cheu che lei. Ram lei Tingwang da kane, hetei pui kau sau mei be, pa chika la kane neu kedai lei kau. Kau tewbi ne, aipaupeu ze, public leader tew ra hangge nang lu nei lau, acheu dege. I du, ’nda ’nting kedeirei lungkeu rai ’nting ge, I du public leader hangkat lei, kacheu kau hetei ne. I public leader hangkat lei. Kagene, I ne leader tew lu ze chige, Prime Minister du, samdam ge na ne anui ne chi ra tak ke he. Mak kane anui gu MAC. He. Anui ram ram gu lei ngka kenabe ge MAC. Ne ram kau kum area lei saibe hangkat, Laisong area lei saibe hangkat la sui. Daga, I du ’nda ’nting a saibe kau lei. Chipau saibe tewbe bam ting ge, kelua name gu, government ne peipatbe gu, right, peipatbe gu kelua name hangzie rabe dam leine, I ne tewkeu kam di de lei. Zai, I tewkeu dibe ziegene, namai, meramme dam tewbe ziegene, achu ze, Tingwang ne hetei hangge ’ndamai ni lei. Chipau ziegene, peize, pa zu du achu tuabe ziegene, public leader chang lu, pei katekumpeu chang lu ze, peize pa zu hetei ge lungwang dai ra hang, ze, hetei ne sabi de che lei. Haimena chi di lau wai. Daigum ta se, hingme hing mak se. Hing sa he. Chi da ne. Ram hebang kacheube, hetei du kechangbe justice pei ku lei, niai. Kanzeibe ge peibe kau lei. Pau ziegene, Ram anai ki heguang kiria chang ra na. Ziemmena na ne anui ’nzei chu ra lei. Anai pui ne rang sui, heguang tew ra ma, hedui gum lung ra lei, peu sui he. Daga, heguang tew ra zai du, hemi lung du pung a kanang rei lei, cheu kau ne pui ne rangbe. Mai lat, dui lat, sau pu ni, cheu kau ne pui ne he. Mai lat ti ga, hemi, ketewbe sam, kanggibe sam lei sau, heguang kiria tew ra na. Kagene, kahegeibe sam du sau lei, cheu kau, dui lat sau pu ni, dui a, dui sui he. Hegei ga pa mi telung, hegei tenai bam ra du rang ku da. Ga, chidane hetei du kechangbe aigume justice peibe Ram, pe gu heguang ting ge, mi hangkat sui tew ’nsia makbe, Ram heguang pung gum ze, anui Zeliangrong Herakame, heguang tei dezaine, mi kipeu na tew mak, hekau ’nrui ne sa mak ge, Hera badam lei du, justice pei ra hang ziegene. Zina anui gu speaker, anui sipeu tew ze bambe, anui tew ze bambe, anui si di kang tew ne lei rang ai da. Hekau nrui changbe du heguang keria kechangba, anui hingeu tew lei kacheube ze heu. Zai anui gu kelum ki hangkiapeu ne lei rang ai da. Herakame gu hingde ge, bu ka'nchibe ge, Herakame lungning number mengeu kiakeu zaine, Tingwang ba chiam leine ze hung lau ze rang aibe ze, ’nteumena ne kia dau sui he. Dane chigum ze, i ne du heleu tew aibe ge, aigumbe na ki heguang keria chang ra, kedeipereime ge ringbe luage heguang keria chang ra, zai chaikeume ge, chaikeu mai ge heguang chang ra zai ’ndu, Tingwang ba chiam du hung ra de lei, sebe, chunu paîki lei, peleu rang kedui teilia da seu ma, misongga bam gu seu mak lei bam gu. Tingwang ba chiam ze nang hung le lau, Tingwang ne ningchu ’nchâ lu ra hang ze, i heleu seu tew kau sungga dum nei ne tewpa ku nui. Daga Tingwang kehungbe lu nei, Tingwang ne ningchu ka'nraibe lu nei di na, aibe ram lei du ze anui hungchi ra kanang de lei. Chidane, keti apau gene i sa mak ku keleu su kanangbe deu ze, i chuna sai da. Chidane, ram chang kam ra, haimena ne anai ki heguang keria tew lu, Herakame di za, anui gu manner, anui gu behave, anui bambe gu, anui gu character ge, lungsang ka'nzeibe, hege katenaibe ge bam ma lei sebe, anui ram hebang ze chi a nang sing lei. Chi gu he, chuna ne sa da ka lei pai chu da di gu. Pa lei ze rasam king a wang lau da. Tang mak ke tua dai na. Chidane, i na kang ni suage rai ze ai ram gu niai, pa ne justice pei gu sai lu ze, ntau lu lei sai da da, lesu i lei die ne ntau gu ngka loi sa keu rei. Chipau ziegene namai, saibe tewbe runne mak ze, anui mi kang kerai gene du, mi hangge, mâ ’nziaibe gu meramme pen pei ba tew se lau kacheu kau. Hangsam ma, azang kiang peibe nai be meramme ki pen lei tew ni ni sua anui ne. Mi kang lei chau ma. He, rangkâng lei chau ma, mâ pen hang pei pen nibe mi ne tew ni ni sui. Dadege, chipau pen tew ai nibe gene kelaksia du de lei. Ndaigum ze lau, aipau gu hebang hangge. Nda ting ge, Sri Krishna, Dwapar Yug ge lungkeu dai da, ram rasam sa le su, kebut che sa, nang kau mi sap tew nang sui e. Dega Sri Krishna, kedeireige lungkeu ze bamme ting ge. Pechu lei ze, Sri Krishna, ra tew lu le lei ze, Ram lei ze, pe gu guru a bam. Krishna lei pe gu guru a bam kau tew se, zine lei sa da. Nang chu ketei tewpuipeu gai na, Tingwang ta la mâ chang lak lei che kau. Dega Tingwang lu se du, kedeireige pa ne ndamaipeu dage, pe gu guru tew lu ze, kedeirei du lunglia rangkeu dadege, Krishna ze du, pe gu guru peu lei. Dega Krishna ze pe gu guru peu lu ze, guru ashram ge bam dege, pe kangpeu ze, pe zi zene Sudama. Seu ga e? Sudama du pa pe kang best friend tew da. Dega, guru ashram ge bam dege, chipau pe gu guruji nâu zene, anai gu, anui gu ashram ge heching ga da zeu. Chau lau, heching ria tat tu lau, chebi ze, Sudama nai, Krishna de heching ria tat te che lei. Heching ria tat dege, chi guru mata cheupui, pe nâu, guruji nâu, guru mata ne. Chau, nang nai nam ta zaine, nzei herei dau gu, ze, chana duizun be, dumai lu pei che lei, nang nai nzi tew nui ze. Chize chauba ge pei se, Sudama ba ge pei kau. Chauba ga? Sudama ba ge pei dege. Penai tei lu tat dege. Chingria name tat ge, wang dai mak, pelungki ge ching lei ngau cham da zai, mui di dege, tingrui wang acheu ge hingbang kedibe kangge penai seu lu ze, penai ze, mui dai a wang chi la ka nam kangge penai bam che lei, bam dege, nzei da sui ngka, mai ke bam win tiu na nzei pa bau si he. Ngsam bau ngui chu di wang ka nidra. Ga, nzei chu da ga Sudama ze ketew se, hangna nzi tew lau, pe pui a rang ai sui he. Kagene Sudama ze, pe gu, pa hang pedam za, kenum pat che te, kenum pat che te, kenum pat che te. Tew, tew, tew kam na pedam za, hangna hangge, sungga kene nzi pe da kaibe ze. Dege, Krishna dumai lei ba chi mak ka sui pe pui ne pei ba. Dega Sudama ba ge pei da ga, Sudama zene, hia, nzei rei le. Krishna du pei mak ge, pa zene chi Krishna dam ze du tewchu dai de lei kau. Te, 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 dadege. Tew kam na, Krishna gu dam lei ze. Krishna da pa Tingwang da kanzei lei he, china du mai lu pe kau, leibe lei chi mak ka ga pa nzei lei le, le la sui he. Tingchua pat ta, wang de che lei. Wang dege. Pe pui tai ge wang dege, hei, nang nai mui di ge wang mak ta gu, nai mui di wang mak ta de, kau ze se, bang kang ge ze de, ze dege. O, cham ze sang de zang nai mâ ga tew gu, chana du mai lu pe be te tew gu, ze lei kau. Ya. Ai, chi me la, Krishna zene he. Ya. Sudama ba ge, nang nai nzi tew lau nui, ze i du mai lu pei bi zau, ze sui. Ye Sudama zene tew kam na. Chia Krishna hang peibe gu, de pan tew kam ni ge Krishna nui ai ta lei kau. Siang ai me de le ba he. Lei le pa Tingwang da sui. Chigene, kelua tua ze, Sudama ze kelak sia peu tew me lei. Kagene pa, chingchu ze, kelak tew wang dege. Pe name hang medai hang mengeu lungkeu lu bamme luage. Pa ze kelak sia keu di lei. Tew ra ga. Sera ga, pe name ram ze apeu gau, nang achu lungkeu lu ze, achu gui nggeume ramme, gui nggeume ramme. Ze peduang ga, pa lei bam de lei. Kane Krishna chipau ria changbe, pa pera ta me lei. Kagene ndam lu peu da ga, pera chi ze meramme dam tew se lau, kacheube gu ze. Sudama dage pa pei di lei. Chipau ziegene, namai kelua ram ge du, azang ki pen hang mai, ze, meram ne chaki ne kelai gu. Mak kaine, heram gene lei kelai gu, kane, peichang mak ke mi ne, pau dam ze tew ni ni sui. Aige tew ku la mi ga se, ba keta ketua ke ku dai ta la sui he. Ketua mi mi ketua lak se. Imandari ne wing ge ketua ai la mei, ai na ba ke bai la. Tew mak leu ni ze tewpeu tew ze ketua liabe le leu rau kandibe di ku rei sui. Tewpeu nam tew tew le a ketua pa ma sui. Ane, tew mak leu le a gum tew ku la lei ze. Anui peu ne, a gu teacher da, a peu. Anui ne i ne ngi tew ze bambe. Peu nui wang nang luak ke sap chu hai nang chu ke lamui. Hai nang oi rang ya. Chidane, aigum ze, ketei peirei ga bam de lei, pa hebang chi mak ziegene, chipau ziegene, meramme gu hedam kacheube, penai pezat ma hangge peipat kai ze, bam mai di ba, kangkat lu su, pedam a tew ku ma lei. Kangkat lu su peipat pedam za, nang ne meramme dam tew na, pedam ze mi dage Hera ne peirei lei. Zai nang ne kangkat lu su du, Rani puikiang a pei di zena, kangkat peibe gene, na hangge, haikat pei sie di gu lei, changkat pei sie di gu lei. Kane, nang ne kangkat, pe ze ma hang hedam peibe ge nang ne tew di ba, ning gu ning ringting, kelak sie rabe, Hera ne ndam ai rabe ze, anui ne kihingme de lei, apau Sudama gu, sambam ne ne chi ra hangge, i salia da, chidane, meramme pen kacheube anui tew ma ra lei, sebe, namai gu bang ne anui chi kei. Daze, mina kesiame ze du, mina kime kang lu ngua bam di zena, i gu da kacheube ze, aige, rawai da ni. Ramayan gene raibe ze, दुष्ट भी सत्संगति पाकर सुधर जाते हैं, chise he. Aige raibe ze Hindi ne i ne kia lia da, namai gu sambam ze. Ziemmena kesiame ramme mâ ningchi makme ramme lei ze, mi kangkibe kau, sadhu santome, zai mâ chi kandingme du, mi kang tewchu di zena ne, kesiabe gene heli wang dai gu lei, kaseu kau. Kane, aibe ze anui ne chi mak ti na. Heli mak ka se bam lu da. Ya mi kang ibe peu ra. Chidane, chau du ngua se anui ze. Saibe du ngua ra mei nu ne, mâ chi kanding du ngua se. Daga, sai du le anui nguang ke ga, political Tingwang da lei na, mâ du hingde chi de tau se. Na, na, ai, namai ka gu bang platform ge wang su na, ai, kau a, rally te ra. Gari, sara ga puiting, puiting, puiting ta de re sui. Chau du ka mi kang tew di se anui ze. Zau ba tau chu. Chine, mâ sang ga da, lele anui bang chi mak rei sui he. Chipau ziene rang lei bang na. Nang heguangme ze, nang kang tew se lau. Chime lei, ndaimai nang chu tew ngak kai dai gu mei. Tew ngak ka seu kela ta sui sai bra ma. Pei mak lei, a nang lei. Ning ga le. I pang la gu me re, tewbe a chu. Tu pe ni kua hang mau. Development pei lei ma, a sang kia ki tew tau da. Nru se, ni ta dai rei sui. Hen chu za. Nang lung a den pe ti kua sui. Ai dai che ku ramme la lau wa. Ga mang ni a. Dang ba ma nu mai da. A chine, mâ chi kandingbe du ning kang tew lau. Sadhu santome, pe hangsau ze ketei pereime hangge, ning kahereube puipeu ze, ning kang tew lau, dezaine, chime lei, ndai mai ne ningchu, Tingwang chu nchu ngua dau ai gu mei, kacheu lei. Tingwang du ngua dau ai be ra rasam ze na kang nei du i sa sui he, mi lung ge kababe lu tua ra, saibe na pau sa mâ sa mak leu gua, development, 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 development nia sui he, saibe mui ge mâ dau ga, hera, hera, hera sui mei, sui mak sui he, development, development, saibe tai wang de lei na, ne ram ge kau development tew se, kau pei wang se, kau pei wang ra se, saibe pei lu le, ze ne sia de na, keluame dam lei tew de kam nu rei ni. Apau kia kiang a pei du, pei mak du, keleu lia pe lei rei. Aine guang kiriang ge kan zei mi nzei mak se. Nzei mak sui he. Dega saibe tei na, pa hangge bot buai la le, tua mak la le, ram gu bang chi di na, pe gu praja ga, pe gu area ga, haimna sui tew mi ra kau sui. Kane, a kia mak kau, pei mak dai u rei. Chidana wibe kia le lek sek. Ngau dai ne le mi chu le pi kari e. Am ta sui, ne kagebe le pe le da. Chi kagebe kau ne pa se. Zina nui pipi bang te sui. Lu nei belung sun ne, achu hemui lung ge kai. Nei le te sui. Lu nei mak kage a pe ma sui. Lu neibe zene kagebe a pe sui. Pau ziegene, chi du sa ra da kane, kahegebe tew su lu. Kane, nang ngua rabe za, ning gu, mâ chi kandingbe, ningchu Tingwang du ngua chang ai ramme du ze, mi kang tew ra lei, se kau. Kedei hera du peu ra da, kane su du, kanzeibe mpui chi ra lei. Chipau ziegene, mi kangkime ze ngua lau, zesa sang, vesa man, chida he, ram ki kua ne, nang nang kang kang nguabe ziegene, ning lung lei tat ku lei, che sui. Chidane mi kangkime ze anui ngua ra. Zene, ziemna kesiame, pelung riaksia dibe kau. Chi ma, daikum ze tei nzei ra tewbe lei se du, nzei wang lak che lei. Pelung ne sia ra sia di kau a, chi lu ze sia pat ti kau a. Kane chi ma ka tew mau ba ra lun lei kane, chi lu ze. Zei peru tew gu du anui ngkia chu la gum ze he. Chigum de, sia ra sia pat ti kau a, hetei mi du ze nangnui, madau a hetei mi, ai, tew nzei him chang lei de, nia kai ne hetei mi, nzei mi nzei mak ku lau. Ha? Nzei mak sui he. Nia kaibe le le, ploi, hang dai di. Nia kaibe le le, ploi, hang dai ta sui tei mi a. Tei mi madau ga nzei tun na ngau me. Ketum mi gu me nzei tun na ngau ma. Ngau ma he. Na le wi le ni koi rei la ni. Daga, zina kesiame hetei mi lei kacheu kau. Lua kesaibe le le pa sia dai, sia dai, sia dai ta lei kau. Chipau nda gum ze, nimbang. Nimbang kari ta kau sui he. Nima ka kau wa, na ne chi gua. Kane, nimbang du lei pei kum sing gu lei, keru dui nai, chini dui kum sangbe zuaibe lu lei, pelung kia ka ta lei ze kau. Tau mei tau ma? Tau lei he. Ne karibe ramme, ka la rei mei, guanai chi tew mei. Guanai chi chau tei ne ai ge. Pau ziegene, guanai chi a medau tew ra mak ka. A guanai chi tew ma rang zene, naipui le leu rang ai kau me. Kau leu rang ai se. Sak chu kam mai dau, haimna le tew hangge he. Tew mak ka chi a ma se. Misum pung ai lau. Misum pung ai lau, le, tew chi guai rang sa kai tew chi da. Le le, pe ki tew chi dau mak rei da. Tu du tewbe, nchak tewbe du rang kau ai ge. Chi ba he. Sang mak tu, sangpui Jesu cheu ze, lungsang tew mak me ne, lungsang tewbe zai tew. Hesang mak tu, hesangpui Jesu. Nang kai zau, zang si tu, ze, nang ki zau sak sia lu lei su du, zang gai pui Jesu. Saibe pui zai lei te, tai, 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 kai leu lei sui. Sak sia ba pelung a kai pe na hia bau da sui. Nga, mi lung lungsang ne, zine lei lungsang sam ne na sa sui he nui. Lungsang gene, mâ ta tewkeu ra zang ne, tewlia ba hangga, kedeipeirei a nsang lak tei kau. Chine namai, kedeipeirei ge, mi gu leadership tew ra, keluana ge nsi ra zai lu, tewliabe peu tew ra hang ne, kedeipeirei ge, hezi dibe luai neibe gene, pe ze ta tew dei la. Lungsang mei lungsang mak se chi ze. Lungsang mak sui e. Pe zi gene ta pau gai lu, kedeipeirei ge ta tew ngam mak mak sui. Chidana, ri bam du lei, cheu sui. Uri leu ze, mbin ri, uri leu ze, kacheube ni. Lungsang tew mak ne lungsang tewbe zai tew lu tâtew di na, ni ki lua mak kam da mâ sui. Mbinribe ze, nang ba, let tibe rang sui, ri dibe rang ku sui. Hai hai ne peu su lu mak kam la lei. La sui ya, ne na lei chi ba ne ki lei kua de ze. Mbinri ri ne peu su lu mak kam la lei. Pe ba ri ze bam ni peu ze ki lu lua mak kam lak lei che sui. Tega, nri rabe le chui ge nri ta di ze. Aya, abe zi gene. Dei pere ta pung ai lu ze bam di na, anui pe nam ramme sun kau de lei. Chipau ziegene, lungsang gene kedei pere ta tew ra kau. Lungsang gene, peipat ra kau. Lungsang gene, samsa ra kau. Ge, hezi ne, di kau mak lei, kagene, mi tâtew ne di kau lei, kacheu kau. Tau mei tau mak se. Mi tâtew ga de pe zi, mi zi ntak kai lu lei. Namai i ne, hangkane, mi zi ibe ntak kai bei leu lei ze. Mi ne kedeireige ta ibe tew mak ka. Chai mai da na, anui du chi da mâ sui. Kane, Gaidinle ntak kaibe ze. Namai pa ne peringting kedei peirei hangge. Lungkeube gene chu ze kechaibe riâ changbe, heze tâtewbe ziegene. Lungsang tew lu ze pe kiang ge ning ai mak ge, tâtewbe ziegene, namai ne pui kedeirei gu du, pera pa pa bam sui. Chimi chi mak se. Daga, anai pui na tew lu ze, kau tewbe anui lungsang tew mak ge, tewliabe hanggene kedei peirei tâtew tew lau. Aize i a sui sia de lei. Tewliabe ne tew di za, mi nam ramme sa hang dai ra mak ka. Anai ki gu tew rabe ta misongga bam de. Na du de lei. Pau ziegene, nang ndaite leader pung ra lau, ndaite i pung ra lau, pungbe ting ge kacheube ge, miringting, tew rabe ta, hera ta za tew de lei. Kagene, pung aibe ting a leadership ga pung heleu da ga, pungbe ting ge, mi lung kai ze tew mi ne tew ra kau nei, lungsang sing gene. Chidane ram gu hebang chi ra lei, seu de ni aine gu deu da. Chidane, hebang chi makbe ziegene, tewliabe hang lei, tewbe nchui lei, misongga lamui. Tewliabe hangge tewba, tinggîm ram ge ticket hangge ngau mak ku chi lei. Apau gu bang ai chine salia lia de. Ngking a me ngking ra se. Ndan ting ge napoine, seilum ra mâ bang u, le lei seu mak mak ne lei a. Aia, anui sipeu, zai anui kangpeu, aia babu ne. Anai ra mâ nursery level gu lei ngking a mak rei daga nang chena add tew dai lau da, i lesson plan tew kedai da. Ram gu nia sai ne, class 1 gu ne ra mâ sa chang lak ge, chena capital letter du kete dai lau dage, i ai du add tew da nui. Napoine, pe paî ne ze ransang ne pechu rasam ketei ze, tinggîm ram aigum kau, aigum kau, aigum kau rang bei dege. Napoine ze, a paî gau tinggîm ram teilia lau, ze lei kau. Na, nam ni tinggîm ram teilia chi ra lau, tinggîm ram a, anui a teilia chi lak lei ne, rawaibe tak che salia lei, ze dagene, napoine pelungsing ne tinggîm ram ngau nei di sui. Nang kane mi king seube ze napoine lu daga he. Daga, pe paî ne chi sai nibe ze seu mi lu dege, pa ning, tinggîm ram dam bang ku mei ning lu ze keu bi dege, pe mangbe ne Tingwang lia chi lei. Tingwang ne rang chi lei. Aize, nang hangge aize rangkâng bung kai gu lei nui, nang ze pei ge. Chene, ai rangkâng bung kai zene, serei ne sa kane rei. Tinggîm ram dam ta lau, che dege, tinggîm ram hangge, nangnui ziemmename kedei peireige, mela pie te kane ticket lu lu lei, chi ticket lu gum ze, tinggîm ram hang du ticket lu a kanang lei, ze lei kau. Tingwang ne rang aibe ze he. Ndaigumbe gu ticket lau, acheu dege. Ticket lu a nang kau ne lu a se anui ze. Mela pie hangge. Rangkâng a nang sing da zie. Nega rangkâng nang da. Nega. Za dage rangkâng ga lei, ze napoine rang lei kau. Na, tinggîm ram gu ticket lu a hangge rangkâng nang ma lei, Tingwang ne rang lei kau. Na ngkau gu ticket chipau lu ra hangge, ngkau ze anui i de pei ra lau dege. Nang lungsangtewbe, nang tâtew ibe gu ticket kanang lei chu lei kau. Pe mi ze, ticket mi ze. Aga, aige i na hangge, rangkâng bung poine pei gu, nang ne tâtew mi di zena, apau bung ze pe karunne rangkâng pui hang du. Nang ne tâtew nsia di na, ai pe karunne nang la pe pei ne, tinggîmbe, kura ra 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 ta kam du lei. Tingwang ne rai chi lei. Daga, pa tingchu chu dige kesang sing ne. Rangkâng bung ze la leu lei kau, Hera ne peibe ze. Dada, o, kesang sing a la run da. La kai ga chipau ma mau ga sei pa tâtew chu mak ria ga. Dega pechâng dege. Pa school ta lage, pe kangpeu, nra kesang di ze pe kangpeu wang mak lei kau. E pa, pe pai dagene pai. Mâ luitew pei lau school tat di da, mâ luitew ra nga mi pai, mipui dage mâ ki bap lui zi e. Ne mipui ne pei lak te a mi pai dage ki bau. Mi pau nai mi pai a pe cha zon gia kan te da zi. Tarangpui nai pe, pe lak kane ta ta lua ta. Pai a pe ra so bau da. Mi na du so lei mi cha du hung lei che so e de pere ga. Mi cha ngau de ga, mi na du so nu mi cha du hung lei che so e de pere ga. Daga pe cha du pe na kang na ze. Da chi kang na ne pa pantra chi pum lui lu bam lei ze gau. Dege, pe kangpeu zu wang ma, le pa school ba pat dege, pe kangpeu pui de, pe kangpeu nra dege wang mak pe ze, pe kangpui de, pe kangpeu pui de, pe sui reu sang e pak pat pe ngau che lei. Dege, apoi nang ketewbi ne nang sui reu sang bam lau, nang zu ngau e dege, ti mui ting ze, che dege. Hei, nang kangpeu nra ra ze. Doctor ne treatment tew e dege, machi dui sa kai ne iu lei de rang da. Machi dui ang lei rangkâng lei ga da ne ngkau ne ngau mei ze, i pak pat lei ze, pe kangpeu pui ka dau che lei. Dege, pe pai dagene kang na lu lube ne, chi pantra chi pum ma pa lu e lu bam sui. Daga, ya, ai pantra chi dui tewbi ze, sa kaibi ze kangpeu iu lei na, tai lei tei le lau ze pei ze. Hai chang ma, ana gau nang tei ra lu ku ze lau nang tei le lau, ya kedabe ne peu lu dui lei che che. Kane he, a kangpeu ne pau ze tewbi iu lei za tei le lau che bi ge. Pe kangpui de sui chang, pe kangpeu pui de. Da tat lu ze pe kangpui nu peibi kangpui ne i da. Daga chipau mai ze. Zei lu tingchu chu lu e, pe gu rangkâng bung pi da dege, rangkâng ze, tua la leu tat lei ku. Ngau rit ze, golden color, nzinbe, tua la be, o, Tingwang ne rangbe kesang da. Pa ze lu ze, sui sang bam che lei. Lele napoi daga sui, pelua sang ne kibe tâtewbe ndaipeu i ku mei ndaikeu sia ku mei a chi mak ta ga, pa lung hang dai dege, school tat dai. School tat dai dege, pe pai ne chipau mai du, rangkâng peibi, pa rangkâng tei lu tat dai. Dege, tingku luai ze pa de, pau mai a. E tingku luai lu ze pa bam bam la du, pa tewbe ngau lei sui. Pa tewbe ngau dege pe kangpui ne, napoi nang nu pei lau ba, ni cha de sui he, na na. Chimi chima. Ani le nang ka, ni kangpui pei bui ku mei pei la ku lei, china zang nu pei la che che sui he. Dege, chipau poi nu ze, azang nu pei lau che le kau, wi kan ra poi ne mak ka, mak kedabe poi ne. Pei lau che dege, azang peu ze, ses pei la lei. Kai ni lei kau pa ze. Kane, teacher ne rai, tewang dai be ga, ta, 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 ta. Pei ge dai lei kau ni. Mingchi di mei. Babu ne ta rai, pe pei ga, wi, pa pei mak ku lei kenu ka che lua kane, ta, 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 ta. Pei ge dai lei kau. Ega, chipau mai ze kangpeu le tew da. Kangpeu sui sang tew lu la da. Kagene, paucha mai tingchua chu lu ze, rangkâng bung pie dai dege. Tat dai kam ta lei kau rangkâng ngau lu nan ze. Kau tewbi ne se. Peinei ze pei ku ma, tewlia bang ne pei kesui. Tewbi se, nung ka aza di tew pei lau la ta ta, pa peinei peinei lei na i sui e. Kane pei ma gu be ba gu lu kua kane, babu zu rai be pe lu ngau dega, ta ta ta. Hing benai nga, tewlia bang ge pei dei sui pa ze. Dega, chine pe tatew gu nung ka, panggia sang a kangpeu nge pei kesui pe lungsing ne. Pantra chi pei lua, chepai a ki mak ka sui. Chipau lua, pangge rangkâng ngau pei bi de. Tingwang ne. Kane, na kai ga ya tewlia ba hang ne tewliak dai da ga sui te rangkâng ze kru ru ru ka ne lim ta kam dai da. Katew ku rei, napoi na ma ning chi ma sui pa. A cheu la du, pa ze katewbi ne rei ta ze. A cheu ze pe gu rangkâng bam nang ze du, pikina du tew ngap dai, cheubi bam leine ta kam ni se lei chu kau. Dega ya, pa du ning chi da ya i, a kina du tew ngap, a cheu ze bam ziena gu, cha rangkâng ta kam di kau lo run da, a cheu mera gu da. I a hangsau ze kedei pere ang tew gu da, kacheube chi lu e. Chipau mai gene seu ze, pa hangsau ze, pa tew tewbe sak sakbe, tew ei, pa tew ei rabe ne meram chu pei ai, pa tew ei rabe ne sak kai rabe ne meram chu pei ai ze tew chu di ga, pe gu rangkâng pungbung ze, hipui hang di se lei. Puiting pe di se lei. Ta ta ra pa lei chi de de ga hang. Aga puiting dege, pe sui sang ze tei lu ze, pa tat rua la du, nggeu ki kung ge tat kai dege. Kachipau ge. Pe suisia sang a hap la leu che lei. Apau nang ketewbi ne ge suisia ha bam lau nang kang ge che dege. I du, ndang ka, nang apau kecha rangkâng bung tei gum ze, a gu du hipui ting ai lu ze, i du bam kau de kane. Apau nggeuki ge i, hedui sak kai ra ngkekeu ai gene, a gu rangkâng bung ti tat ti dege, ya chipau da, hi lei hi dai chi la ka. Chipau ziegene ya, a suisia sang a ha bam lei, chi dege. Chipau ra hang point zene, a cheu lei nai. Ta lei apau rangkâng bung tei le lau, kacheu che. Chidega chipau ne rang se lei, ya, ana gau, nang hereu ze hi ze apau rangkâng tewpui lu kua ze, dei tewbi de i a hang a pei lau nang, nang ne tei lu lau ya lu mak ku lei, mi ne tew ba, mi ne tew ra ku lei, kacheu che lei, chipau ne. Cheu dege, nang ne sabe nzei da apau gau, kandu, ya na kesang rei da, a gu rangkâng bung hipui ra hangge peting misongga la rei lei. Kandu, nang a chipau di da ze, hi dai ra pe hi ga dibe ziegene, nang tei lu lau ze, pei ai bei che lei. Pei ga sui sang ze, pa mi chu kang ping ai kaki ne, chipau pau ze, hera pau pe mang ge lia pau ge leu ta che lei. Chi di lau ga ai na ne he. Da tinggîm rang hangge ticket cheng kau ne lu ya ze. Lungsang. Chi di wai. Lungsang gu ve lua pui da pe mi pe ge a. Chidane lungsang dui kacheuba. Tinggîm ram ta ra, mi keringbe tat chu rabe pi kim lei sebe de. Lungsang dui tei lau ze sui. Lungsang dui ge, chau gume wang mei, a gume rasam ramme sa ra kau mi ze. Seu lu ze. Da aigum lei kedei peireige, tinggîm ram, hera ram chang ra, kedei peireige lungheu ra zai du, lungsang tewme ne kedei peireige heube ngau kau. Zai, hera ram chang ra zai du, lungsang tewme ne tat ra kau. Ga, tewliabe hang ne tewba, lungsangpui ga kangzang tew da ma sui. Pau ziene i, hebang sang ne ge, aipau leu tewpat pat kau le, ngie lung leu ze. Na, namai a rahang ria bau ne tewpat hangge gui a mei. Ne, mpui nung kang ria ne tewpat gui a se. Hai na, ngking lu ma ne ngking dai, ngking dai bam ku mak ga, kachim lei bam da ga, ai lei salia de lau da, salia da nang sui. Chau tewpat ze, stage ge bam bau tewpat mei. Ui ge, sita le bau ne tew mei, ram bau tewpat ze. Tewlia ra guai. Rang bau lei sui sui so he. Gai ke mangme ke gai me liang te. Pibing wang ze u chinging ze sa. Ning gu king mang men pung mi. Ze he bun hang na me da se len le. Nang runne nang chu chi ze lung lau, herui lam ge u kangzang ching ma. Se di wa. Rang ram de sui. Nai kalai che lo mi chin na, na ching ka de sui, ngie lung ne tewbe ze sui. Rangpeu ngkapeu de, pa printing, heleume kat tu gai ku ga ku se lei. Kane, pa chingkeu dege, pe kiaki hangsiak, hangseu kiaki ge, hena point ram du ze he. Ni wipui du lei aram, i ne kai lu kane aram lei pui da ni. Wipui lei aram lei pui da ni. Wipui lei aram lei pui ni. Peram lei pui ni. Kane, ngie lung ne ngking ai ga, pa, kat lei a gai pui, gai peu mak ka. Chua lem lei ngau nei kua kat tu ga sui. Kane pa, sara ga, na pa nang sa ga sak te la sui. Chine ngie lung ne rang kau. Nrui leng su chi bam du, rui ga, nang ram lei pui lei zang chu kang zang keu kua kat tu ga lei, che lei kau. Chi gua. China na, mia, ya ta ibe tew sang la da, kacheube mia ning la ne, meramme mi ngau ge, hema dibe, meramme mi ngau ge, tewliabe hangge tewba sui, herui ga, ki peu kangzang keu ma sui he. Kangzang keu mi, kangzang keu ma ku se. Keu ma sui he. Chida kane, nang tewchi du, tewchi mak du, lungsang gene ta tew ra kau. Tewbe ta na ne za. Kecheîbe ta lei su du lungsang ne tew ra kau. Malangbe ta du kecheîpeu lungsang tewpeu ne, malangbe ta du lungsang ge tewchi gu. Chidane, lungsang kacheube pe ki di lei seba, hebang a dam pat dei bang da chine, Satyam, Shivam, Sundaram, zine lei sa sui. Aine, Satchidananda Rupaya, zine lei sa sui. Sia ra talam chang da na lungsang, chida, ra kam gung kau se, peling, peling ze lungsang du rang kau sui. He, peling mak pa sui, nei nei da sui. Lungsang, peling ze sui da. Tene pule chi sui, peling benai, ka'nchibe, man ke pavitrata. Aine hang ra kau, man pavitrata, mi lung ka'nchibe ze kau se. Aige kagabe, kamabe, kangangbe, sakansiabe, mi mebe bam dia, chi du se pavitrata, ka'nchibe kua mei. Kua mak ka sui he. Diga mi lung ka'nchibe. Zai lungsang tewbe ne hera lam tat lei se ku sui. Chipau ziegene, ai ’nchi ra bang ge ze, ’ngkau sense control tew lau cheu se ’nzi nai. Five sense control. Chidane nang gu sense ze, ngau kesui lakbe mi meibe lei a, nang mik ne kesui kai ra nang gu. Nang mik pi ne lei a, nang lung ne nang ne remote te nang da sui. Zine le remote ra song sa de me he. Nang king gene seube ge lei ze, remote nang ne control tew ra nang gu. Aine, teineibe gene, hemui rabe lei ze nang ne remote control tew nang gu. Chiziegene nung kai ne sa da leu lei, tew ’nduai da da. Tingwang ba cham ze, nang hung le lau Tingwang ne ningchu, ’ncha lu ra hang. Hemui ’mpui ze mengeu, bambe ’nting lau ringbe, heguang ngau ra hang. Ze sui, hemui ’mpui ze mengeu la lei, zebe ze, five sense tu rang ku da. Mimi, mine, mikun, mimui, zai migei. Migei lei ze, peranchi ku da sui. Kedabe ’nting kam lu lei su, migei ’nting chi lak lei ze kau. Hangleu tewbe ge ’nting chi lak sui. He, chidane, aize ’nting le lau, kaheguangbe kedei dei ge ngau ra ze na. Zai tinggîm ram ge, Hera dage chang nei ze na kacheu kau. Aize ’nting chi mak ti na, ka'nzei ba kat tu ga da. Dane, aize anui chî mi ra hangge ai sa liai da. Daze ka'nzei ’mpui tat ra hangge, kedei peireige ’ndamne toktew mi kim tatkeu ra mei di ze nane. Bangla wang ne kibe du, kesiabe du, kena ’nsamtrap ze ’ndamaibe ge ze, Tingwang ne anui ziemmena je ’nggia zube ziegene, peluî gu ’ndamai lube ge, pa hingde du pei lei, cheu sui e. Pa hingde ze ’ngkau se. Pa hingde ze ’ngkau se. Zalua kelung ki kelum ma du pa hingde rang ku ma. Kau se. Pa hingde kacheube, Tingwang gu hingde a, lungchi rabe, kehungbe pei rabe, ’nggia rabe, pa hang sau ze peipat rabe. Aize Tingwang gu hingde sui, mâdau ge Tingwang zina du kanriebe tew mei. Tew mei tew ma? Tew ma. Mâdau ge Tingwang ya lun la ka kacheu mei. Cheu mak sui he. Tingwang a pelonsang lunbe peu lei, kehungbe peu lei, ka'nggiabe peu lei, desiebe peu lei, pambi kebabe peipeu lei. Chipau ziegene, anui pa luilung ge bam lu luigum ze, anui luilung ze du, pe dage wangchang dai ra hangge, anui ze du aigum de, Tingwang i ka'nsang gumbe, anui du i ’nsang ra, pe gu hingde chai sui a lei cheu sui. Kane, hingde leibe ge, Raguang dam tangtewbe ne pa hingde tew tui da ba hang anui ning ai sui, anui gu karam a chi ta da, anui tatew a chi ta da. Na kakellumme suana ne, pe tatew tew ba pengeu di lei, kaseu kau. Chi guai. Kakellumme suana pe tatew tewbe pengeu di lei, pe gu ze sambam ze, misongga la mei kecham chambe, namai ka driver gu ne sa o. Chau chau ai ga driver la ba tu ne. Hangke. Driver gu sam ne sa le gu ya ya. Hi tewbe peu se driver lei ze he. Gari a tei a pengeu di la lei lu lei ya pa lei reu hi ku sui. Ega, zina kelaksiabe peu, aige mi kina kelaksia lei tew da kane he. Kelaksiabe peu, pa gari teibe hi ne, pe ki kelang keu bamme peu. Hera du tuai ra kelum mai ra pe hi ngau me lei sui ze pa bam lei ze ku tei ze Hera du kelung sui na, pe gu passenger ngua ma sui. Ngua mei ngua ma ku se. Ngua ma sui, tingchua kunta kechum chu nang da, pe gu gari mi sia mi check tew nang da sui. Passenger chak ra na mi gu gari a pie nang da. Maka passenger chak pelua gene gari sia de lei a sui, kum kandibe chang rei da ga, pa hereu ze tingchua chu zi lu ze, pe gu passenger du pung a sua ge gari check tew dei da. Dega cheu ze mai nsang ne tew da, gi wang dai da, gari hui da, teleu da, hi bam che lei, Hera du kelum a hi ga. Dage, hangkatpeu ki gu, kelum ki ge, zina ramme sara ga, kelum ra wang bam che lei, wang bam dege, market ka pa du kelum mai ra wang lei kau. Wang dege, pau gau, ya, pandi pau gau, ya, namai runne kelum a ngau da, ya sui sia sang lei, kalesu mai kai du pehi peipat kai lu kelum a wang de. Meramme nang gu kelum ki ge kelum ze sara ga, mai nsang ne, darshan tew ra hangge kelum mai ra wang, i du nchi sang de kane, ya i kelaksia dage wangchang lak lei, chige, nang kau tâtew lau, cheu ze. Chige, ya gari kerei hi ku lei, chige, o. Nang gari kerei hi ku zene, nang mâdau ga, pemi pemen tew mak ge nang pung ai mei, cheu che lei, chi pandit pau ne. Chibe dege, che pung ai ke lei. Madau ga chipai ge nra la leu, pe ki kelak lei sia, hereuki lei tat chang la tei ga, mi men tew mak ke nggia da ze pung tat kai acheu ai. Cheu bam bam lei. Ze kahezamme dau, pe ki mâ tau sia ga, mi men tew mak ke zangki du i du pung ai cheu cheu dei, cheu lei kau. Ga pandit pau ne rang che lei. Aige mai sang ne, rangkâng kai ze, wang ze kakellumme bau sua na ne. Nang mai kat chipai du reuki pung chang ai, nang mai kat accident tew pe du mi men tew mak ke pung chang aibe za, aige lua chang kat penui ha kai lu ze, kakellumme suna pengeu di lei, rang ai che lei. Tau mei tau mak se. Chidane, kakellumbe gu hingde suna Tingwang gum ze anui i ra hangge, pa hingde pei ba, mi hang sau ze, kedei peirei tâtewbe ze, chize pengeu di lang lei, ze Tingwang ne seu lang lei. Chipau Tingwang ne hung lang ku che lei. Anui ne ka ra leu tewba, anui ne Tingwang du tua ku sui he. Kane, anui ne tuabe lunei mei nune, Tingwang limbe lunei lau. Tingwang limbe. Tingwang limbe lunei sui he. Anui limbe lu ra lei na, keheube mpui nia gu da. Kane, Tingwang limbe lunei lei na, mi tâtew ze, mi hang sau ze kedeirei tâtew ra lei kacheu lei. Dane, kanaka, kibe mpui tat ra di na, mi mui gene sense control tew ge lei ze, anui, mi mui gene lei sangsiabe lei a, hera kellum lum lu pe, hera tewpeu pau lei lu e, zina lu siang bam di na, nzei mi nzei mak gu se. Nzei mak sui he. Chine naipui ne rang da. Heleu le sibu ke, page number 39, hymn number 96 ke lamui. Chigene rang de da. Sipui le sariu, gaipui le sini sangam la gai, kacheu lei. Kesiabe sa mak sa lau. Kibe sam ne du sak kam lak lamui lei. Te naipui ne rang lei. Page number 39, hymn number 96 ge. Ngau mei ngau mak se na? Ngau mei. Chige rawaibe ze, sipui le sariu, gaipui le sini sangam la gai. Kacheu lei sak kam lak ka kane, pe ki di di peu sa da. Kesiabe sam ne sa lau. Kibe sam du sak kam lak la lei, kacheu lei. Chidane anui mui ge lei ze, control de ra kau, anui ne nting ra kau. Sam kesiabe anui dagene sam ra. Kibe sam ne le sak kam la la sui. Ne, ketiakbe ne, petâ pengeu tew ze bam ram de. Sau wang lau, chipau leine ze, anui mpui ge, herui ge, hera ne, rawai lamui de lei. Chidane Abraham sam ramme anui sam ra, zai, mina kibe luilung ge lung ra. Chidane, ziemmena, page number 39, hymn number 94 ge du pie ne. Me runa ma gua. Chipau ting le mai kedeirei lung gu me, sara ga lung la lau de me, chipau amang rehei ge lei ze. Kane, amang rehei ting ge, amang rasam runa, anui na kangking a dau sui. Chimi chima se, na ka lo ge kangking ramme, te na concentrate ga gum ze. Bangla wang rehei ge lei ze, hera kaningpeu rehei ge lei ze, ziemmena misongga bam gu da. Kagene, hera kaningpeu rasam rune ngka leng keu sui ni dage. Zai, Jadonang nai, Rani Gaidinliu, pau ting le chang ne sungnang nai Zeliangrong me la kane, penai rasam rune ring sui. Chigum ze, ziemmena lung mi lau. Ziemmena ne, mi rasam, hera sam tew ze, hebang chang gu lei se gu. Daga ning gu hebang keringbe chang nei na, ziemmena kibe chang ra lei anui. Anta ku gu ziemmena tew ze, mi ki kela ye runne dei pere lung ai na, mi rasam a ring da ma sui. Mi tai da na, mi ki a, i mi sia mi chi ta da chap na ma. Kagene namai ne pui pe ki tew ma pe rasam ring la sui. Hai na ning tau lau wai. Kagene, anui mipui hereu chimi chima la anui Zeliangrong ram da. Chimi chima ra ni pui do. Zine lei sa de. Namai reu chang le ni anai pui du chima lei, ne pui hereu ze. Anai pui du hung me lei na, mi chu lungkeu pui du lei hung kam de lei. Anai pui a pening nibe pui. Anai pui a ne perai tibe pui. Mipui ndai mai anui du siabe ka la dei lau. Mipui du siabe la dei ma lei. Rani pui anui hangge sia rabe pui teilia ra mak lei. Kagene, namai, anui ne anai pui du ze, chailep kane ze, mipui du mipui tew mak. Namai kedei pere lungbe sie ge, mipui singbe ne michu lungkeu pui du lei, mipui tew mak ge. Nang nung kau lau, chai kediu kai nen ze, tat nei nei bam ge tat pe nia de lei. Chimi chim mak se. Chira he. Nang mipui de, nang mipui hangge ngau de bi ku mei ngau la ku lau. Ngau de la ka sui. Namai anui ne rani pui du, apui rani gau, nang wang dai lau hai ne, na ne ngau nei bam lei. Anui ne tew bam de lei, wang dai mei wang dai lak se. ne kawang dai lak ge sui he. Chigum ze, michu lungkeube pui lei ze, bambe lua ze anui bei lu tew ra kau, bambe lua ze pengeu tew ra kau. Kane pa chai dibe na, apoi, nang kale deibe i sei lu leine, sua kai de lu lei, pehî ngau dai mei ngau dai lak ku se. Mpau daibe mi mpau lak se. Mpau dai lak ka. Pau ziegene, anui na riame chî mi ra, mipui du hung ra, mipui du hung gum ze, ra mipui du hung ra, ra mipui du hung gum ze, mipui chu hung ra. Dezaine, mipui rasam ze teinring da, dezaine mipui ne tewchang lakbe anui ne tew de lei. Namai, mipui ne, tâtew dia kaibe ze, tew ngam lak te tat tibe ze, anui nam ne tew ra. Ra mipui ne tew ai dia kai nibe ze, tew ngam lak te pa zai pum sau ai ni tat tibe ta ze, anui ne tew ngam ra kacheube, anui ne na kaning ra kau. Kane anui se, mipui tew dia kaibe lu lei ze, mipui gu ngai kam da anui ze. Pau ziegene na anui, nsun bam de lei. Mipui ne tew dia pa ta ze, mai hangrum ki ge lei ze, kelu ma lei ya zuapat kau zena ga la sui. Sacha ge hangrum ki ge bam mai lu kau ramme la se bak tuai ne pin ze. Hangrum ki ge bam mai mbau du tuan di kesang da hai na ba keu ai la. Ma pe ra ga lei lei, ba kepeibe hai na ne misuibe ra ta lame pau ai kau da. Chipau ziegene, neipui ki, chige neipui peringting. Hereu ze kedei perim ne tâtewbe, ania ne mai ke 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 na bam ma kau zena lei ga sui hangrum ki ge. Hezie tei bam lau nai be, pe keu piang lei bam ma pa kau ga ta ta sui, i du bam mai mak kane, chine haimena dagene kelunbe kie da. Kalenting tat ro ro ze anui a bam bam mai mak ka. Hena le sewang ai da, ngau ai da. Ga bam bau ze ndai kie ge, le lau kahereube. Hangrum ki ge, mai nsang ne bamme bau chi dai gene. Tingrui lei sedu kelum gu, tingchie lei sedu kelum gu. Ania mai ke lei mi ki tingrui na, ya tingrui da kelum a ngau ro da ta ta sui e. Chime chi mak se. Cheu sui e, ane neipui ki ge, tingsit tingchie lei ze, Zeliangrong mang ne na ka du, tihi paper che, na bam la dai kane, mi lungsing ne, nia ta neu le da, i ra hang heleu ting ge, apui tew gum ze printing tew chi lak lei sedu, i heleu ting ge, ra hang ting ge, i du gume tâtew lei, kacheube de, anui lung, milung paper ra ku lei. Namai kai du free la da, i a ta du peu dau merei, daze neipui ki ge, i keu ke keu na leu su pi pe pa ke ba mai gu kacheume, chau chau la se bak tuai ne nche pin che. Ba mai ra hangge milung sing ne, ba mai gu lei ze milung ge cheu ra kau. Chi gu he. Ane, aize, sa ai lube sam ze hena lau, chane lau kacheu mak kane. Pehibe ngau mai la i du apui ki ge, mi men tew mak ne pui ra ni pui gume. Tâtew ai gu lei, wang ba mai gu lei, seu ra kau. Kane namai ketuai lube. Nung ka sang mak tu sangpui ze se gum de na. Pemi ga de da. Chidane Hindi le ne rang kau e. शपथ लेना तो सरल है, पर निभाना ही कठिन है। साधना का पथ कठिन है। Tew gu sai lube sam ze tewpui ra hung kasang lei chi kau. Tewbi se, nei ze kum ne tew ra kau da ga. Chipau ziegene, i tew ra ba ketuai di ba, mai ke ka i tewpui gu tew ra, leu ria bau dage i kie nui. Apau lei ne tew ndaibe ze, nui tew mak gu lei kacheu ku mak ke, heleu ge aigume, bang rasam ge bam di kau. शपथ लेना सरल है, पर निभाना कठिन है। शपथ kacheube da promise tew ra seu kela lei, kane, petâtew ze tew ra hung sang lei cheu kau. Nimui gene tew gu cheu ra seu kela ne, kane petâtew tew ra hung lei. Pau ziegene, anui, milung ge ning ra, kibe tâtew ra hangge, aize anui chi a da, daze chunang ka, kibe mpui tatchu ra hangge, ram gu bang ge tat gu dai da. Anui ram ze kedei peireige Purush Uttam, pa kibe peu lunglia bi ziegene, hena perasam sa luigum ze, perasam ge zuami gu dai da. Nagam zinai, luakit gau, nang ne, nang si du rei kelam mai dibe ziegene, nang sipui ga di lei, ze sui se ze habam lei. Kedei peireige pa Tingwang ze lungke lu lei lei ze, kedeireige pa mei ze pungse ge wang da ga, pe nâu lu heube, kehungbe lei pa lei tewlia de lei. Sitale, sitale ze pa lua dai kemi kanrung de lei, kane, sitale seu dei mi seu dei mak gu se. Seu ta da, nai ta kai di se. Lanka, nai ta kai se. Sri Lanka tat ti sui he. Daga seu chang lak ta. Kane ya rama huai ze ha, la da pe nâu du heu ze. Ne da, kei, mâtew dai sua ga da. Lakshman kei, local gau, anai nga, ngsi du peu tat kei, aige ga da ze ze, penai zuapat de lei, dai zuapat dige. Pelane sa wang kam lak ga gene. Mâ pa ramme pelui sa, la le dige mâ pa ram de lei, ram ne nei de lei. Hei, mâ pa peluibe ramme gau, nang pui si ta le du ngau mei ngau mak lau, ze kanei de lei. Nei dige mâ pa ram ne lei rang lei, a pui du ania ngau me lei, ze. Dige, hingbang ram de lei rang lei, hingbang gau, nang pui si ta le du ngau mei ngau mak lau, dige, hei, a pui bam chi me lei, a pui du ngau me lei, ta lei. Da, penai chui ge kadaume lei, du ze neu de lei. Kagene, pe pui bam rang kau ga lei. Mi du chi mak ta lei. Ga, hezime gu bang e, anui ne sakeube ge kechene salia da. Pe pui pu lei kadau lei, cheu se he. Pe pui pui dau dege. Ei, kepui gau, nang pui si ta le bam chi mei chi mak lau, be a. Mpui nrei gene tew lu, mpui kang gene tew lak la lei ge, pui si ta le bam dai nei ne chi lau chi ma. De a tewbe dege, kepui guang ze keke lu ze he. Kiki kai ga pe kua ze, pa sui he. Nge, pa sui he. Kiki ti na na kua sui kau nu gua. Kua lui za na tung pa ma sui he. A tewbe dadege, pui pui ze, ai ze na nang ringting, kedeirei, sakdai ki mi ring ma su a pau kua ze nang kuang de lei ze, ram ne rang ai lei cheu sui. Haine pe guang ge, hai lu la ze. Chize ram ba mi lei ze, pau pai a sa diak sui he. Cheu guai. Chidane ram ze Tingwang mei Tingwang mak ze. Tingwang de sui he. Pa ne na ka rang ai ni be. Yuk yuk rehei rehei generation ta keu le lei. Chia kepui pui guang ge, ram ba mi ga da ma sui. Chipau ziegene. Kepui pui ze na riak changbe pe kua, nra pa lak pe kua nra bam de lei. Zai, ketumpui du rang kedei sui he. Ketumpui du ne dei ge, kete le lang dei ke, Buisang ma. Buisang du ne dei ge, kepui du ngau lei ma. Na kai ge minai ne salia da. Apui si ta le, chopeu ge mei chim lei, paupeu ne ngua lu ze, zia pe kuan ra ze tat ti lei, ze salia bi dege. Ketumpui du a, ketum zene Buisang se du a, pera samai de ya, chiyong chang mak ka ga sa kam mak ka kane, pechu hing na mai be ze, nreu kang ge sa tap sa da. Nreu kang ge nang a tew nggeu lu, sa nggeu lu ze, nang kuan ra tung bam lau ze rang ai lei cheu sui he. Sa tau gai za. Na aigum ze, pechu, pepui rasam, pepui gu, tat tat tibe rasam rang ai peu du za, hingnam kibe pei bi de lei. China na ria lei, Buisang se ya nreu kang ge tew lu sa lu nggeu lu ze pa, nra tung bamme hai na ne ngau sui he. Aine sa tap hang dai da. Tat tat ze, pa ze, Sabri Mata. Sabri leki ge tat kai dau de lei. Chau lei ya be zi? Sabri. Se su kam gai hai na ne. Sabri ze chau se. Sabri ze Rajkumari kau. Heguangpeu na, princess kau. Kagene, Sabri le. Ketewbi ne nam ge bam se, pe gu bang salia nang da Sabri de gu bang chi mak ka, dau ma sui he. Dega, Sabri le ze, heguang na da, zai pechu tew mei rabe mai ge, heguang ki da ga, kedei peirei du kuang dezaine, kedei peirei du kei ra hangge, hekau nruin ramme, bang kit kai lei cheu kau. A bang kit kai dadege. Sabri le ne pa mei a mai ge dege. Ai kau nruin ram du ketew ra hangge bang kit kai ku lau, ze nei dege. Nang chu mpau mei tewbe mai dezaine. Kedei peirei me wang du kei ra hangge. Aipau ze bang ai ku lei, ze. Kepeu ne kaseu se lei. Acheube dege. Oh. I meibe mai, a sui ge tew ra. Kedei peirei me sui ge tew ra ne, aize kau nrui ne ramme, hemui tew mak ku ram du tew che kam ramme, ze pa ne kaneu de che lei. Daze, i a ne, aipau pe gu hemui ga ze, bamme hekau rei ram du, i mei mai tew cha ra lei di ze na, ya mei mak tau gu lei, ze Sabri le ne kacheu che lei. Dage pa mei mak ta che lei. Ya mei ra ma, Da pechu ’mpau mei tew mak na sui, kaunrui du ’mpat kai ra bau sui he. Dega mei mak ku lei, ze pa ne kaunrui ’nram du, bang ai ni du ’mpat pa kam mai dai de lei. Dega ’mpat kai ni ziene kaunrui ’nram ne, penui sui ze bam dibe ze. Sabari Mata du Hera Tingwang dau rabe ’mpui ze, chine pi bang chu di lei. Chine, tewpat dei da. Tingwang barchang ze, nang hung le lau Tingwang ne ningchu, ’ncha lu ra hang tewbe ze. Kaunrui ne, mâpui ram ne Tingwang barchang ka lu sui. Da chige ’nggiai dibe ziegene, pa Hera du dau rabe ’mpui hangge, pe pi gu tesua tat chu di lei. Ga pa, pe ki sau na, guangki du sau na, mei du mei ra ma, da pa sau ai nan ze, pa hênam tat mi di lei. Hênam tat mi ze bam luage, pe zi ai ai ge mention tew le ma sai le ma, kaleu se du, chuna nai nai ne, nangnui pi dau gu. Ashram kat kat tat kai che lei, ’mpeumi nia bam che lei, ’mpeumi nia bambe ruage pa lu gu kai ze, i du, ning gu student chang ze bam gu lei, ze gu che lei. Dage, guru pa gu, pe kume ramme ne ning dau lak ta che lei, ’mpuimi poine bam ku mak kagene tewbi ne lu lau che dege. Guru pau za, pe gu student chang ze pe ki sau lu wang ku dage. Pa lungsang tew lu wangbe ngaube ziegene pa lun teibe de lei. Dege chipau pau ne pechu, hetuai peibe ze. Chau nang a gu student chang ra na, student ne leusi kateibe ki student mak ka, Hera du chi a gu student ki da ga, pechu tuai rabe tuai ze, Ram, Ram, Ram ze na tuai lau nai ra che lei. Ram, Ram tuai ne Ram ze wang ku mei, Sabari ne kacheu lei kau, pa lei ching ka kaleu rei da sui e. Chi mak ta ga rasam gua. Dega Ram du i ndai nge peu a lau, pa kacheu che lei Sabari ne. Dage, pe gu guruji ne rang de che lei. Nang ne peu ra nang me lei, kagene, ningchu peu wang ze Ram ne ningchu dau gu lei, rang che lei. Dane, namai, Sita lu du peu tat pe luage, Ram menai Lakshman ze lokat ze, Sabari gu, lutia ge wangchang di lei. Kau di gua e, aina ba ke lau. Sina, Hera taibe tew rabe pikin dina, kanggiabe, kehungbe ge pe pi bang de lei, sebe nui chi ra. Sabari Mata ne, aize kaunrui ramme pa mei ra mai ge, bang ai ni ze pat tau kam di gene, pa Tingwang du dau ra gu pi bang tei lu ze, tingkum dai se mei, Ram, Ram, Ram ze, pa leu kane ku di ze, sipai kechang di, chaya ka di ne, Ram a pechu ka dau gu de lei. Pa wang ai dige, nang chau lau, ai dige i Ram lei, ai a kinapeu lei, i ze Dasarathna lei, ze sa li ai dige, pesuibe ne sa chi ta da Sabari Mata ze. Aga pesui ge ne nam kangge bam da, hebi a tak, hebi ne lang lu ze tak tew mak ta pa ze, pa te tew za mâ chi ne tew da. Hera du chi dim lei na mâ neu ne tew da, mâ chi ne tew da, hedui sak da. Nga, pa mâ chi pe gu, kutia ge, ketimki ge bamme ze, pau pat lu ze, ’ntau ai lu, Ram chu tai, pei ai de. Ram za tew la la. Tew ai lu, tai, Lakshman, pei ai dai ge, Lakshman da se. Tew dai ra mak ka, Ram sua ge ze. Pei ge ze, pei ge ze, pei dige, tew ra mak ka. Ziemmena mui zam tewbe zu tha ze ze. Tew ma, tew ma ku lei a pe mui a sa chi la ka ga, pe gu isara gene. Pei ge ze, Ram ze. Mi tew mui mai, mui mai tew le lau, tew le lau ze. Ga, ketewbe ne kandau ze. Pa tewbe ze ketewbe ne kandau ze, chimi chima. Kum menai hiabe chi ra. Hiabe tew dau di ga pei ma, Ram hangge he. E pa ’ndau ai di kumbe ze ai tei da, pei, Ram hangge. Kumbe zi ne ’ndau lu pei ke sui. E hia lei na, Ram ze pe keu siau rei da gang. Chi da sui. Daga kum kumbe ze ’ndau lu pei kau kane, aia gua lu ke lei chi ta da. Ga Ram ze, Sabari Mata gu zu tha lei a pa ne tew bam de lei. Chipau rimba ze namai, anui ’mpuimi tew ze bamme, hepeu tew ze bam ramme, mi name kuak tak tu lei anui tew lak ti lei. Tewmi tew mak se ge. Tew mak he, i ’nsang du tew lak ta ta da. Tewmi se ga, ki ga kai ga nia, Sabari Mata le, gu zu tha Ram tewkeu gu me a ra mak ta ni le lungchang lak tei se. Lele mipui ram a tewkeu kam lau ku da. Ga ketewbi ne mipui ze mina gu zu tha tew lau, dega, pe na gu da ka ba ku mak ka sui. Pau zi ne tew da. Aine, Ram ne ketewbi ne, zu tha tew lau. Dega, Sabari Mata du ze, pe na da sui Tingwang a ketei peirei leine, pechu nei ze kanum du ze pe na kam da ga. Chipau ziegene, Sabari Mata le gu zu tha. Tew ai nibe ’ndau nibe zu, tew kateruibe tew mak ka, pa tew lu lei. Chize kehungbe ziene tew sui he, kehungbe peibe ziegene. Kanrim ne pei na, teisang peibe lu lei pei nei mak ke pei ba tew ma sui. Tew mi tew mak ku se. Ha? Nri lu ze mâ ti kasangme pei ne tew mi tew ra nui. Tew mak heu. Ale kehungbe gene, pei da ga, pa ndau lu lu pei bi se du pa tew de lei. Aigum ze, Ram, Sabarimata du kahedaube ze, Sabarimata le, pa, hekau nrui ndu mpat kai dibe gene hedau wang lu lei. Aigum ze, namai ngka ni Sabarimata gum ze hedau ra hangge, chang dui mi chang la ka se. Kahung sang da, tew mi se, i bi mpui tat ra hung di da sui he. Wa lu lei, na ne tew lak lei na sui. Tew wang chang la ku lei da ga, eu lei hing da. Daze mi lung gene ning keda ra. Namai sa ni me sam ze, namai ge i, acheu mak lu se du, nchua nai ge i du step kia ka, a te sua te hang de, sebe anui chi a de, sebe, ni sua ne i kie nui. Luakene anui mâ ibe mpui a si la, si la sui. Daga chine mit ne ze, anui i chu ra te da. Daga Sabarimata ki gene nzu ta dai ze, pa, Sabarimata le chi ne pesua ne chai di da, zai, lukit penai nga, Ram ne pechu ze, antim sanskar kacheube, kenai ze kenui zun nai bi de lei. Zai pechang, Ram nai nga, lukit che, pui tat tat ta dege, hênam ge ngkau bam ku sau. Hênam ge pechu ngkau da numai sengka. Hezua. Kawa? Hezua nga cheu se he. Ram gu kum ram a hezua nga la suing ni lei chi lau wa. Ga. Hezua gu heguangpeu Sugriv, eh. Zi ne nui zi ma Sugriv ki cheu se he. Nga chi. Sugriv ne Ram nai lukit wangbe ngau lu dege. Aize a tew rei ku lau da. Pe pa ne ngau di de lei. Hezua si kuhube kanrua ku da se. Hega ngau gap kai lu dege Ram nai nga lukit kedei ge. Lungbai pi tei lu wangbe ngau ga, pechu kap ra ku lau da, be ning ai nen ze, hing dege. Kebui reman. Ni zim kua ne he. Hanuman. Hanuman chi ze. Hanuman du ze, Hanuman chau. Azang kan, na wangbe ze, a tew rei mi chim da ze, nang penai du neu pie lau, nang ne tat rai lau ze, lang ai bi che lei. Daga Hanuman ze, kelak siabe peu puâ kai lu ze, Ram nai luk kechu dau hangge tat che lei. Da dau ai dege, i kelak siabe peu, nang nai pi mak kangge keke ze kelum lei. Nang nai ze chau mei, be ze, nang nai du i, nang nai gu parichai che da he, nang nai ze chau mei be salia ai ra, nang nai zu i kie lei. I zene salia rai lei, ya zia ne Hanuman lei, zai i, heguang Sugriv guâ kangguabe peu lei, ze, pa ne pe gu parichai pei rai che lei. Daga Ram ne salia che lei, anai a Ayodhya, Dasarath heguang na lei, ze, penai zi rang ai bi che lei. Dage ndai hang tat lau, dege, mpui Sita le, du tei tat te bam chi mak ge, bamme ziegene peu ra hangge zu mei lei, be dage, acheu lei na, anui gu heguangpeu ne ningchu nga lu bui lei, ze, Hanuman ne, Sugriv na, Sugriv talame, pe kei ge, Ram chu, ze pi kai lu, loke chu kum pi kai lu puang ai bi che lei. Chigene, Sugriv nai penui kang tew ai lu ze, Sugriv ne pechu nga ra, penui samhat tew lu de lei, pela na sa kam la ka. A chine penui kang tew ai lu ze, bamme ze, mi kang kibe kacheube na ka, Ram ne chu du pe kang tew di se. Zua Ram du kang tew di se. Nane nzi nai kai ne sa da, Sita le, Lakshman Rekha gene, zua pat ti de lei. Zua pat kai ba ge, chau ba ge gu ti se. Ravan ba ge gu ta sui he. Chigum ze namai kedeirei ge, Ravan gum ze, i ze hera lei, a gu hera du num mak kai na, tinggîm ram wang a mak lei, kacheu bau, Ravan ze pui di de, ni ram ge. Lami ka se? Kirei ki kang ge Ravan nia da. He? Daga, Ravan ba gene nrui dai ra hangge, anui ze, hezuapeu name, anui mâ chî makme, hênam ramme ne nri da nang de lei. Ning dau mei, ning dau mak lau nei bau. Namai ya, leisi chime ram du ngua lu e i, chipau bau du nri a ta mak ku lei. Kei, anui hênam ram ge bamme bau. Leisi chî mak lei se du, lungsang gene. Hegang ge ningnui kang tew lu lau. Chî mak bau ze tat, Sita le du nri ra hangge, Ram ne, hezua benai hegum ze, pe kang tang lu ze, nri ra hangge, Sita le du nri hangge tat lei. Chigum ze, Herakame gu, hedi lung gene kapat ze, Rani pui du pui tew lak ze, sau ze tat time leine dui kang du, anui ’nri wang dai ra hangge, anui hênam ramme ne ’nri a nang de lei. Tewbe ziena, kechime ram za penui hut menui hut gene, kedei peirei tâtew kam dibe ziegene, penui ze, I ne nguachang lak lei, kagene, anui hênam ram ge, mi tâtew bam se du, hezua ramme, ti, hênam ram ge, penui suitew ning tew ze, kimrua bamme bau, du ram ne kangua gum ze, ningnui lu tâtew ze bam leu se du, meramme bak kangge nangnui a gum mak ze, helu gene nangnui freedom, nangnui sui ning tew ze tâtew bam dadege, ningnui ze I ne kangchang ze, tat kai bam sangne, ningnui ne, a sua chai sui ze, anui bau kat tew ze tâtew ra, I, hênam rampui du, hênam rampui du ngua lu ze tâtew ra, namai zu pe lei sebe, I ne suang ka du sa bam lei. I namai kechime hang ne tatpat mak lei, kagene. A pui gume, a nai gume, kemime ram chu, I chibe na ne rang ai ra, zai, anai ki gu hedi kadime lei du, anui telung ibe gene, teiwang dai lu ra ba hangge, namai hebang samsa ne pat lei sebe de, ningnui suage I na ka, paulian chie kedai lei. Tat kai dibe ze, ziemmena ne anui dage, sa nggi gu da na ka, Rawan kiang a lei a, Hera du a kannume kia da sui. Nggi a bau la. Nggi gu da, kagene, chige anui heleu mi heleume ra lau. Heleu mak sui he. Chine nai pui leu ne tew ndua kedei ze. Seliu pen de lage, gai hang pat tu e. Ze nai pui ne tew kau. Heleu dei na ke lei. I ra hangge pat daseu, ze nai pui ne kaseu lei. Chigum de, anui namai lungbe bang, Herakang Mokes Foundation, I ra hangge zu pat da ga, heleu dei lak de lei. Anui ta ze pelui ze, anui herei ngam ra tew ra de lei. Pau ziegene, anui mi lungge, Tingwang du ne, anui lungge tei ntau gai lu ze, tâ kibe tew ra hangge, anui ning ra hangge, ram gu hebang chî mak dau lakbe ziegene, chuna I a salia de lei. Sugriv du ngua lu ze, na ka, penui Sita le du nri a tat ku da. Sita le du nri ra hangge tingpei tingrun tingmik tingbia. Sugriv ne lang ai ni che lei. Lang ai ze bamme luage. Guirimen penui bau ze. Tingrun ge pi tat te lei. Ze tingrunme tat kai ze bamme luage. Sungkling daube ge. Sungkling a ziemmena la kachi lak ta dega. Daigume tak te ze anui sungkling ka ra lau ze. Penui ning hereu bam de lei. Ze ning hereu bam ze bamme luage. Nal benai Nil, kacheube la sui he, zi ge, Ramayan ge. Azangpeu kena ne, peize cheu gai, pe ku pe zi tau lau gai he. Azang kena ne, peize, tesua duai ra lei, ze tew che lei. Penai ze, Vishwakarma na lei, che gu, bang ne rang aibe ze. Ega, azang kena ne, sungkling ge pei kaha tew ra. Chige, tingchu kangme langbe ramme ge, ram, rau gap kai dega, kedei kangme keu mak ge, sungkling ge ntimlia. Ram, rau ai lube ze, kai dega ntimlia. Hera mâ tewchi lakbe ga sui. Tingchu kang a kechi ku lei kai dina, pelung keu ge sui he, ntim pa ku mak sui he. Kagene, Hera mâ tewchi lakbe ga daga, ram ne, tingchu kang ge pe zi ram, RAM, rau kam mai be dega, tingchu kang ze nimlia, nimlia ze. India ram gene Sri Lanka kechangbe, tesua duai be che lei. Chidane, aipau rasam gu, pe kangkibe, nri lube sam ge, anui Zeme gu hebang tei ndai de mak ka na ne, Zeme gu bang ne na chi lak dai ga. I ne chine peluasang ne, lungsang dui ge du ai dam de lei. Ki lei, Ranipui lungning, haipau zat da nang lungning tewpui ra hang a. Doctor du bam ra nang gu, engineer du bam ra nang gu. Zai ne, keteitewme du, teacher du bam ra nang gu. Zai rasam chim du bam ra nang gu. Dancer kau, lingchi kau lei nang gu, singer lei nang gu. Petau hang nia ne pui a tew ku da sui. Dega, chipau hangge ze anui Zeliangrongme hebang ge, heguang kelua, nrim bang ne himchum nibe rasam ze, ningnui haimena ne seu la lau de lei. Seu mi seu mak se? Haimena chi kam lau gai. Perasam ba sa chua nang ta de gai he. Chi makme leine bak tuai ne. Chi mak bau lei ki dia chi na salia nang leu da. Nega, chiziegene, namai ngka i ne, chime hang ne sa mak lei, chi mak mak ne sa lei, ze neipui leu gene, saki tew lu, tewbe ziegene, neipui leu gene lei rang da. Herasamme bang, heleu du, chi mak mak hang ziegene, herasamme katei gu lei ze kau he. Raguang lairi samtau Taimangme ze lairi sam hang e. Kelung sina ning pe mai kiu mi dui roi gai hang e. Haimna le tewchi ga pengeu lei di nteu se. A ka run tew kai gai le kuria ta pa ka di di lei se. Wa le nteu zu ni le ga. Na, rasam ketei chu ba ne, chi mang mang ne ketei chu lei. Chige ketei ai bibe ge, pelung sia ze kaningbe kau, luai lakbe kau a ne, peringting pemik dui ne kie bang lei che sui. Kelung sina, ning pe mai kiu, mik dui roi gai hang e. Pemik dui ne kie bang lei che lei. Chine ngking lum bau lu lei a, chi mang bang zene sa, zene sa da da. Pelana sa kam la ka, kane, heguang keluai nri nchu nibe rasam ge, chau chau la lau. Pe zi ze, ziemmena kantukpeu lei lamui. Nrim neu tei lu, gui kanringpeu lei lamui. Himnuapi kapelabe peu lamui. He, aine ntiapa suipeu lamui. Hedui nrapungpeu lamui. He, aine neipa suipeu lamui. Pe kangme hang tesat tu ngua lu ziegene. Heguang na nâu du, rami paî ne, sata sata sa da pe ki bang ne sa sa kam la ka. Da rami paî ne, pantra chipum kena tei hang lu da, duai tat ti sui e. Chia chi lau ga hang na. Mâ sa ne sam da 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 rami paî la. Hapru tew ze mikdui ge, mikdui hangge pantra ne kene lu, a napui du le ha bambe, rami paî la chu zu ze minching siam du ze. Chize, heguang keluai nri nchume rasam ne pat kau sui. Heguang na du lu rabe mai ge pantra chipum tei lu hang ze. Pei de se poison kaibe ze. Pe napeu du pei ai na. Hege teibe ze, hereu kai mak za. Guang na nâu du ze pei da. Ga guang na nâu. Chaime da kane pe napeu chai da. Ga sui pe napeu chai di ga lempui ze. Hap la da. Hap di ga sui. Hei, hei, ngi ne gau lei, lei, milung sa sang lei da. Hap lui tew ze, pe panchai ne mikdui hang kai kai lu hap lei sui. Aigum gu ram lei, anui ram lei ka pui, siam ram aigum ramme pui lau rei. Chemi chimang mei, sa sui lau da si keluan sang dege, haimna rang ga mak te ga. Chine bang chia lei chi da chi rami paî tew mak kau anui ze. Milung sing ne nâu lei hua gu sui. Haka la ka lu hapru tew ramme la pui lei da. Kachine, chipau chua tat tibe chang ni ga heguangpeu nâu hangge tei tat ta, ga heguang na chai di lei. Chai dipeu nâu du ze, nri wang dai ra du ze, heguang du lei ze, chai di du lei ze, heguang na rangpeu du nri dai ra ge lei ze. Ta kam lak ti kau i ne heu, penui gu ngai ne pui ngkie ke di gu ne pi bang da leu lei ze, pi bang mak ka leu lei chigene, nchat chi ku da penui gu wang ruai dige penui gu samria tewbe ze, long, tu lei ngkie di da, ngai pui lei ngkie di sui heu. Ta chine chau gu ga se, heguang na gu ga da, gene chau cha, himnuapi kapelapeu, nang ne pi pelai du, ai dige, pi pelai di sui, heguang na chai dibe ngau sui. Pera ra runne, tâhiangbe runne ngau sui heu. A chine pa ndai ta kai se, pau anui karim na chine, chau ntiapa suipeu nang sui du, sui da. Sui di ga sui, a zang ki sui chang da heu. Di ga, chai di la le da, pera nia tâhiang la le da, ga zina ra kantukpeu ne tingtuk kai de na. He, haine gui kanringpeu ne gui nring a dai ga, tesei pit ze pa ringchu dai lei chi se rasam ge. Na ga chine sata sata rang nui rasam a peilungbe gu, bu kelei a rasam kat tu ka ngau gu, keduibe ne sai da chi sa lei na sa kam dai la ka. Na ga chine, a zangpeu rasam de, nri wang lu da, guangpeu du lei tew nring dai lu da, zai, pe nâu ga di pui du lei ze, wang, nri wang dai lu sui he. He, rami paî, chi hape paî, tew paî du ze, degum tew chat se. Bakui rua lu, ai na tesi ai, tesi ai, tesi ai lu se. Chine te ke de se, me niam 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 niam. He, tingpum mai de, chu dai cheu ga, ba ne kaha, kaha cha gan ta se. Aigum kau, miru ne tew ba, hera lei, anui dage gume. Tew ai di gu de lei. Chine gume hebang ramme anui chi a lei. Se namai kai ne ramme gu hebang sam leu lei ze, mipaume ramme tewme ramme ze, lungsangdui ge gume hebang moral kibe, mi nam ram du ketei lau che gu lei ni ne ramme ze. Keteibe ne ketei a lau. Rang ai mak ti na chi da ma sui. Zinai ne i ne same. I du ramme rang a bang kia kam lu ku da. Krishna bang kia kam lu ku da. Bangla wang bang chi kam lu da. Kane ya sa ma kau. Ya lui lung ne punglia kau di da. Ya lui liang punglia lang mi chi mi chi mak wa. Chi a ma sui. Ne keching ramme aige. Che pua kai pi kai lu lunglia bam na. Cham ramme chi a mak wa. Chipau ziegene, naipui ra nipui ne rai kedai ni. Kethai rui na, Ling lau mai thai, kabuan ni tau pung e. Chine ling ai be ne pekiak tu puak kedai ku lei, cheu sui. Aine ling rabe ze anui gu helei ze mak ga, helei bu gu ze cheu ze, ta ze, ling ai be ne pekiak puak gu mei ze. Puak mak sui he. Dega apau gu, rasam i me ze. Anui ze pawai ra nang da. Salia ra nang da. Salia ai mak, ranglia ai mak tina, daigum tak tew zina ramme chi a se. Chi gu mei chi mak gu se. Chi a mak sui e. Chipau ziegene, nang mâ chi lu ba, kedeirei mang ge nzie lau ze kacheu kau. Chi kanzibe le kareube da, chidane namai, hetakibe tew ra hangge, anui ze, mi hangsau ze, aibe ramme tâtew kau de lei. Anui aize, mi luilung ne punglia ra hera katingna ge rang lei, ze nzena hingde ka'nchipui, ka'nchibe kiabe ge, hingde kiapui ne rai de, eu lei, mi luilung le punglia de lei kane, mi luilung ne punglia bande sam ze ketei mak tia pekiak a pau da mak ka, helui buan ra ma chi da mak ka sui, chine pecheu a ning a nang di lei, rang a nang di de lei. Na, aize ram gu hebang na kang nui suage saliabe lei ze, anui ne ram mak tina, ram gu hebang kibe lei chi ra mak ta, chibe ziegene, chuna ram gu hebang ge tat gu da da, penui, nal nai nil ne, kaha tew lu de, wangchang ai dege. Satap, satap sa da, Hanuman ne taraibe gu nggui rai lu gu ramai ne sa wang kam lak ti da, pehî chai si ze nsa nang da ga heu. Ga, nggi chu da. Nggi chu ai dege. Pe kinapeu, Bibhishan. Ai nang ne sui lau e. Ravan kina zi Bibhishan. Azang ze, Ram du ka'nnumbe peu lei. Ram du hungbe peu lei. Zai, Ram ze hera lei ze chibe peu lei. Dege, pe sipeu, Ravan chu ze, pa ne rang de lei. A si gau, nang Ram chu nggi su lau, ze rang de lei kane, Ravan ne rang ze, I zang, Ram ze ngkau lau kacheu ze, Ram du mâ hang sei mak lei. Pau ziegene, Bibhishan du ze, Ram du hezua bibe ziegene, Lanka gene, Bibhishan du ze kelipat ni lei. Kelipat na na ka, kenu ge lei aisua sia rai ra ku da, kagene, Lanka kedei. Sara ga bamme ze, Bibhishan ziegene ring ku lei, Lanka kedei ge. Kagene, Hera Tingwang ze ka'nnumbe peu, Bibhishan du ze, lupat kai nibe chang dege, Lanka mui ra chang di de lei. Ram gu bam ge mak suage na ka chine, anui nemai, Hera kame, anui ring ze sap ze bambe du, nang ki kelak ge, nang ki kelak i ze, tesi i ze, heu ze bam du, mi na hangkat, Hera ze ka'nnumbe bambe ziegene lei kacheube, anui mi ki kelak ge du lu ta ku lei. Haimena mi ki kelak ge lei Hera nnum ga mak sui. Pe pui nnum di, pe peu nnum ma, pe peu nnum ma, peu de herei chiabe ram lei la. Penei peu nnum ma ne pe na ka'nnum ku lei lamui. He. Sa, chi zina hangkat, pe ki ge ka'nnum ku bambe ziegene du, pe ki ge kesiabe gu, tewwang chi lak lei che ku Hera ne. Tewbe ziega, pe ki ge mi na hangkat Hera ka'nnum ku bam di za, mâ du kesiabe pei mak lei, tewbe zie pe zu kaneime de peireige Hera sia tew ku mak ta ga. Nega Bibhishan, Lanka ge bam ta na, Lanka ze tew ngga chi lak che lei. Kagene, Hera ze ka'nnumme peu, Bibhishan du ze, kelipat ni chang dega, Lanka ze, mui ze mbun chang chang di lei. Chizene namai rehei ge du, anui Hera katew ze bamme, ze anui ram dei, India ram dei ge bam du, mi na hangkat, Hera ze nnummi ziegene, anui ntewna hangge du, Hera kehungbe bam dau di lei. Pau ziegene Hera ka'nnumme peireige, insult kacheube heu. Pechu ze, tew kangna mai su lau kacheu lei. Ai ram hebang ne anui chi a ku da. Chine, Bibhishan du ze tew kangna mai ze kelipat kai ni lei. Pau changge du, pe nâu ne le dei kedei de lei. A napeu gau, nang Ram chu nggi se lau, Sita le du ze, Ram ba ge balam chi chak kaibe lau. Ram â ne kelunbe peu lei, kehungbe peu lei, ningchu lun bu lei, ningchu nggia bu lei, nang chuna nâlangbe hi ge du, Ram ba ge belaibe lau, Sita le du, nzei tew nze belaibe lau, dezaine, anai ki yi gu lei, ze rang de che lei. Kagene, Ravan ze na ka peirang kereu peu ze lun dui mi lun lak se, Lun lak sui. Ka lun keu lak pe ze, pe gu parinam ni ra ku mei sia ku se, result ze. Ha? Sia ra bau sui he. Chine kanzeibe tewbe ge kanggi ba gai rabe mpui de lei, kacheu gu de lei. Ram gu bang ne ’ngking a nang nei lei, chi kam lu da. Na, ’nggi chu da. ’Nggi ai dege, pe nâu kuâ lei pem da, pe kinapeu rang da, pe kinapeu du keli tuâ na, pe nâu kuâ lei ’ngking ta da, pa ’nggi ra wa bam de ga, pa reimui sa pat rai ma. Marichi tu pei pat rai, pe na Indrajit tu lu pat rai, hereimi pua ze sa ra ga bam lei. Hereimi pua ze bambe luage, luakat, pe na Indrajit ne, luakat te ze kap kai ni lei. Kap kai ze bam di bam lei se du, Hera, kangngabe Hera, kianga di da ga, Hera mâ tewchi lakbe ga da, kedeireige Hera du num di za, aigumbe, ningchu nga rabe du pampui pat ku leibe gu ze, teilia ra wangkeu da ga, zina hangkat pau ne pie lu ze, mâ ki pau ne pie lu ze, lukeu ze chai tui ra mak lei. Pechu tew ’nring dai bu lei, kane reheu kanang lei ze ku. Chipau heu zi ze ’ngkau se? Ha? Sanjeevani. Kedei lua we, kedam ne ngua lei ze ku. Chipau ze, teiwang bei dam dai mi pa mak ge teiwang bei ze na. Lukeu ze ring dai bu lei, ze ra de lei. Achau ne lua tat se ’ngka. A na chi kang lu gai. Chau lua tat se? Hanuman. Na ka sui. Anui lei a na Hanuman chang a mi chang ra se. Chang a te sui e. Tew ’nring rabe mpui ge, i ne cheube ze Hanuman ne rai tu pat pat kau. Ram guang guan di langme peu. Hanuman. Azang ne lua tat te lei. Pe kakge pechu lei kapkeu de ni gu lei, sawang kam lak ka. Pa lim tat pe luage lei ze Bharat ne, pe tew pe rei lei tew ze, kapkeu ni gu rei da. Leu lei ze chibe lam leine namai i, pe hi chai sui ze sa du sawang kam lak ku da. Ketew se ram gu runne sa mak ta ziegene. Daga, pi dadege kedei luage pi dege mâ du, pa reu lui ’nchat chi mak ka ga, Hanuman ze ’ngkau tei se ’ngka. Kedei lua ze puituang pat lu ze, puwang de lei. Puwang ai lu ze teiwang ai dege, chipau mâ chibe pau ne, reheu ne, locket tew ze kai dei bi ze, locket ze ring dai di lei, zai, chine ’nggi kedai lei. ’Nggi ze bam za kai ne, Ravan du lei kap che lak sui zang lei, ra du kanumpeu da ga. Kap, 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 pei lei lua kap tap, lua dai kimi kap tap ta leu lei kap che lak a. Kagene. Chau ne rang ai se. Pe kinapeu Vibhishan. Azang ne rang ai se, a sipeu du a. Pe pei ga kap ka, se du chai ra mak lei. Kane, ’ngkau ge kap ka rang se. Pa nung ge, he. Chige pe hui la lei, chige kap kai zene chai lei ziegene. Rang ai bi ze, kap kai bi chai lei. Pe ne, pe si nai pe kina sui. Leu lei ya, anui a mesipeu, nipui. Acheu di ga siabe leu lei lia ka ka kau. Kane, Vibhishan ne chi sui. A sipeu leu lei ze, pa ta siabe tewbe ziegene. Chai ra. Bam dibe, pa chi lube ziegene, Ram du lei rang ai di lei. Chiziegene pa nung ge kap kai gene, Ravan ze keu keu di lei, kau keu di lei. Chidane namai rehei ge lei ze, anui mising kina, tewbe ziegene kedei peireige, kangkuibe ge tat le su, kangkuibe ga ni, helia ra ku mak kau. Kane anui lia di di da gume bang chi mak ziegene. Chine lia ku mak lei sebe, anui chi ra, kanzeibe gu, Rama ne nyai peibe peu, justice peibe peu lei. Chine aigume, heguang kiria, ni ki kelak du, kanzeibe anui tei ra kau, ketube anui ge tat kai mak ke. Kanzeibe ze ’ndai peu sam ze kanzei meibe pi ra. Chine namai rehei ge, Ram gum ze lung ra, anui lungkeu kena ra mak. Namai rehei ge anui Hera du peusing ra lei kacheube. I ne heleu lei de tew ai bam lei. Na ne heleu tew dai ne, wangkau, lupui a, rang a, pa, pe gu leumpuk pe penia, tew tew ku du, hangsam mak che gu dai lei sui. Hera kaleu tew ta lau i ne seu mak lei. Neipui ne ’mpuk kaibe ze anui, pechu tuabe leu nia tew lamui lei. Kagene, hena i ne leumpuk kaibe za, Hera sam ze chi ra hangge, kecheîna nangnui du siri, tesua teleu gu lei ’mpui ze. Pau ziegene haina sap chai lu ze, leu tew rangge i kie lei. ’Ntau zu gau Tingwang ze ’ngkua ze lung lau. Ringbe heguang ze ngau le ra. Pehi ’nsa zu lau ze, pesumpung a dang lei lau. Anui, kedei peireige hena lungbe ting, hena rehei ge. Tingwang zi ku ze anui ne lung lu lei di zai a. Anui ze, keringbe ngau de lei, kagene. Tingwang chu kelum lu makbe ziegene, kangngangme ringting ge lung ai di. Tekum kategabe ringting ge lung ai di. Hemi mebe ringting ge lung ai dibe ziegene, kechaibe mpui ge misongga tat kam de lei. Kagene, aipau ram gu hebang ge, Bibishan, Hera ze ka'nnume peu. Pa ringpat lu, pa zene Sri Lanka kau ge, pa le chai a kau sui he. Kagene, lang Sri Lanka ge ziemmena dai semi bamme leine, Rawan ba kangge wangme leine chai kam di lei. Kagene, pe kinapeu Bibishan runne ringpat lei. Aigum ze Hera nnum lu lau, nemai rehei ge. Anui kedeipeirei ge Kali Yug, hena ka anui lungbe ge. Kedeipeirei ge dui tingkai kesiabe misongga lamui lei. Aipau luage, anui ze, kibe mpui ze napeu lu lau, pehî de nsa lu lau. Kibe tâtew ra aine, chunai ne tew gu, nanai ne tew gu, mâ kumpat ne tew gu. Anui ring bam ra hangge nangnui periak titbe chî lu ku mei. Chimi chi mak ga. Haina a lak ge mi kuane marim, haine mi chi mui lu a. Kuai ne rakpat kai dau, ne ngai mak kai poli, rakpat kai ka me de du. Poli ntau da. Chi mak ga ngai ruk kai ga he ni gu ze. Pe gu ma hau ze samsa gu be lu ga di di si. Chizene reu li, na lak ke ka chi na. Sakam zi dam ki ga ni gu. Nane anui ringting kibe na pehî peibe ze anui nsa ra katewbe ze, Ravan gum ze kangngangpeu chang ai mak kai Bibishan, lungkahenobe peu, Hera ze chibe peu gum ze, anui lung ai ra. Chipau ziegene, Ravan chu kapchat nibe changge, Ram ne, Bibishan du ze, Lanka gu heguang hangge, teleu gai bi de lei. Chigum ze namai Kali Yug rehei ge anui, hena ka kahereube ringting ge bambe luage du, anui ne lungsangpui Hera du nnum gai lu lei di zai ha. Kali Yug gene, anui ze Satya Yug, lungsang gu rehei ge, anui du ngua zuapat kai diu lei. Pau ziegene, chuna, Tingwang ne anui je ndam gaibe lua, hemei zai pumringbe luage, anui Tingwang chu nnum ze, tua lu lau. Anui ringting, kedeirei ge, luana ndamkeube anui ngau dai ra mak lei, anui ne chî dai ra mak lei. Chipau ziegene chuna anui, hemei zai pum pe mi hungbe, ngau lube luage, Hera du peu lu lau, Hera sam peu lu lau, zina yi lu lau, hekuâpeu gai lu lau, lungchi gai lu lau, kehung kanggiabe tewchi gai lu lau. Aipau ringting kibe, tinggîmram ge aipau ringting ngau dai lak lei. Chine, kedeirei ge kibe tew ra na, lungsang, kanangbe ze, nalangbe sam tew wang gu da Ramayana nga, leu lei ze kecheîne i at tew pei gu, pehî hangge, pehî labe chai su ze, Ram gu ending dia, Ayodhya wang dia sa lu leu se du, aige kecheîne i at tewbe ramme lamui. Heguang pei lube changge, Sita le du lu ra hangge, pa wang ai da, Sita le du lu pat pe luage, Ram ne rang de lei. Sita le du pa hung la da, Sita la lungsang tewpui da. Merampeu du nrai nche, nrai nche rapeu pui mak lei. Kaleu se du, ketei peireime mi ngau hanggene, ka'nchibe tew ra hang ziegene, Sita le gau, I nang chu hung la lei, kagene, nang â hemi ge gu ra lei, ze pe napeu ne rang de lei. Keteibe ne mi ge gu ra se, kum dai zeu mei ze, Ravan gu kebang ge bam dibe ziegene, Ravan ne pe nâu hangge ga tat ti daga, ’nchi ’nrai ni lau mei kacheube, ketei peireime ’nnum sia gu daga, nang ’nrai mak lei di za, hemi ne ningchu ru ra mak. Chine, Sita le du ze, Agni Pariksha cheu da. Ndi kuane he. Hemi ge nang chu ru lu ze, nang chai mak, nang chu ’nzia mak na, nang ’nchi ’nrai mak pui kacheube chi ra hang ziegene, nang hemi ge ra de lei ze, ching tau ai de lei. Ze hemi saraga taube ge Sita le zuage ti lei. Kane Sita le pechu ru rabe sa mak ge, petam ki ’nsang du ’nsang me lei. Aigum ze, lungsangtewbe ’mpuimi, hepui kibe, heleume kibe, Sita le chang kam lau kacheube, I chuna rang de lei. Sita le chang kam ra hang ziegene, lungsangtew ze teling ra. Ravan, luadai kimibe chu pe nâu hang ne kiam ku de lei. Sa katap leu lei sa bang ai dai da chuna hige he, sa ngua ai dai ze. Ravan ne rang de lei, Sita le gau, nang a nâu tew lu lau. Nang a nâu tew zene nang heguangpui tew bau ze lau ze. Rang bam de kane, Sita le ne lun mak de lei. Chigum ze, nemai, neipui rani pui de, Sita le de lei be chi lau. Haimna, ba keu lau. Neipui rani pui de Sita le lei. Saram ki saibe ne. Gai din le gau. Nang a nâu tew du lau. A nâu tew de zene, nang heguang lu ra kacheube za, ya saibe ki heguang ki da, na rani tew bau ze lau kacheu lei. Kagene, neipui rani pui ne rang lei. Ya ning gu heguang gu rani tew ra mak lei. Kane, a name, Zeliangrongme heguang tew ra hang ne, ya, kanram ku lei ze pa ne rangbe de lei. Tau mei tau mak se? Tau lau ga he. Sa naipui, aigum riak changbe. Mei ze pum se hangge tekum mai mak ze. Pe name hang ziegene, kahame bakang ge gume hereu lei ze. Bam dibe, anui nemai pe na chang ze bam bau chi ra ku lei. Anai pui ze, Hera tingrangpui du la lau, Sita le du la lau, Kamadi le du la lau. Hera pui da ga anui ne chi lak ti ku sui. Kane pa katelingbe, kedeireige zuakeu le dibe ze. Sita le, Ravan taige bam lu ze, ’nchin rai mak ge, Agni Pariksha gene pa pechu ri pat tei ze, Ram taige wang gum ze, Rani pui, kahabe ki kangge, bamme luage kaha ’mpeu saibe ne, pechu kiam mei lu lei ze kiam pat lak ta lei. Kane nemai gu leu ria, i du sua ma, nam du sua ma, kinam du sua mak ge. Mi peu hangka gene, na hang a gum tew gu, nang tâtew ma ring gu bei ga, Zeliangrong pui a sau lak kai ne a, pakpi te lei di. Tau mei tau mak se? Ba ke, ba ke, ba ke. Dega, hemei ze pum sie gene, lungtemi e neibe ziegene, mi ki tingna sie du lei sau lu ta kam. Hemei ze pum sie ge temi neibe ziegene, lu ta tew lak tewbe ziegene, Zeliangrong sie, Zeliangrong pui hang lei sau ze ta kam di lei. Kane Hindi bu ne roi sui, Zeliangrong pui tew ra wang kau a, mi pau karega ku lei. Hindi bu lei roi la sui. Kane, Zeliangrong pui tew lu ze, meramme pui chang di ba, mi pau sia ku lei, che sui. Na rani pui, aigum ria hereu lia bei ze, daigum ni pui sam chi mak lau, chebe, i ne ning kahereube sam ne lei ze. Tew se lau a ya sa chi la ka sui. Aige leu ria wang ting bam bo, meram ze na tew se nai, be leu lei. Sang am bui ku lei mak ka leu lei, pe gu hebang chi ra ngai sa lia sui. Ni pe gu, rani pui gu hebang ne, Sita le gu hebang ne, ning lung ge zu kai lu lei di za, ning lung ge hedui ze sung ai lu lei di za, ningnui ze pumpui ge ka mak tiu lei, kacheube, hang ziegene, ya bang a sa lia ku lei. Peumi rang hang lei da, loke ya lei pie da, nang leu da ni. Leu ria ne mak ga kelak zai, zine ka anui gu kelum kiang kiapeu ne dan de lei ne. Kakeru ba meram hang kakeru ku lei, teilia se. Ram ram le lem ram ne keru se, pe ka lu ga, hui pui kedung gu se menai. Chigam pawai ne kelo lo ta se rang ria gu lei ya. Number kie gap chi ge. Anai tingguan number kie gu. Ge ndang kai ne, ngkang nam peu du rang ta kai ne rang a mei. Miss Puai, chingkai lei mei mak ria ga he. Miss Puai, ke kelum mai ke, baba, hangkat peu ketua pa se, busy ku a, ngka lei pa lei se sa sang ria, a YouTube da hai nang o de ria ga he. Ketua ke ga, ya ketua me lei, kelum mai ndau da. I ne cheu sui he. Ketewbi se la, kelum a, handshake tewbi ne sia se mei. Ni return bo gu lei a, sa pa kai na return cheu ze. Ni mui a cheu sam ra kua kane, i ne sa be tak ze. Nang ni handshake tew wang ai na. Rasam pa wang dang ka. Hui ne sam ram ne wang du ze, aia ne line kua leu da. Handshake tew ne rahang ram ze, leim ram du kua se. Chau ze ndai ge leim ramme sa kua la mi pui, ibe pui kai pui, tam ke i pui de pi kua, ma, meram hang sa le le, mi ne mi ke ngau mi ra ba ra ne tew da se. Chi wang wang ai ne zina ram da handshake, handshake, handshake tew tew ze. Ne ka number ki lei che da kane chin ting ang a handshake tew ze kai na ba ge kuak rep kai na. Ne. Pa kaning pui du za ba ba handshake ne tew lei se mi ne ngau lei mak ka su. Handshake ze kai na lang ga ke. Acheu ta da ga, ya hand tek te mak lei, i ne che bi ke sui. Chipau pe lung lei i chi lei mak ka sui. Ka pua ne lei na ya plus minus za chi lei na sui. Ka chi ne, ya zai la ra mak ka ga, kelum ne i lang lei, rang ai sui he. Daga, rahang bau lei ya chi ngau ai lei na, chi na, aipau tak ze tew ni ni daga pau ziegene, rahang bau talam lei pie lu sa ra lang. Chine, Zeliangrong Heraka tew ra ngaube za, mipau karega kau daga, Lakshman Rekha ngkam ra leibe gu, naka bar bai ne, sawang dai, sawang dai bam de lei, ngkai di su lau. Tewbi ne lau, tingsang a lungpui hanggene rang de lei. Tingkau tu de piang e, ndi langam hang. Zanui ne tew sui. Tinggîm gene, sa kam de lei, rang kam de lei. Anui ne kedei dem ze ngam ra hangge, ze rang kau. Tingkau, chebe ze tinggîm ne rang sui. Din piang e, chebe ze sa kam de lei, chebe sui, rung kua ne. Tingkau tu de piang e, ndi langam hang. Ndi a, kedei du rang kau sui. Kedei dem du anui ne ngam ra hangge, tinggîm ne sa ban lei, chebe kau. Rang ban lei. Hera ram lei, dage rang ban lei, chebe kau. Pau ziegene, namai heguang rabe kiria ge bam lu e, kau tewbe ze meramme talame anui mi tat ma lau. Chibe ziegene aipau sam bam ze anui chî mi ke. Zai, namai kedei pereige kahereube misongga ze, tew keneube namai kaliu rehei ge wang gu lei, kane naipui ne rangbe. Aname gau, kedeireige kahereube ne pui, hera rit kecham chamme ne pui, kecham chamme tingkai ram ne wang gu lei kane. Kahape mikdui ne, nggeuki lua gum ze, lua wang bam leu se du. Anui mikdui â ne, Tingwang ne nui â ni ku daga, hena gene se ze, anui â hap dai lak lei, ze, anai pui ne rang de lei. Tingriu kume dui luang ne bam pu ni te. Raguang ruai na, mikdui rau na, ntau rei kap lage. Nui na ka, tingsang lungpeng tew se. Mikdui ruabe ne, nisuisiabe ne, hedui kelua gum ze wang lei kagene. Anui mikdui â ne, Tingwang ne nui ni ku daga, anui â hap dai lak lei kacheu lei. Chine corona ne, corona, zi kum ka, pelak lak chai ke di lei lei. Zeliangrong pui madau ge corona ne chai di lei, mi sei, mi sei mak se? Sei mak sui he. Chipau ziegene, tingmui ngka anui tuabe lei lei tew da, ngka lei tuabe lei tew de rang ne sua sai da. Zeliangrong ma, Tingwang ba dei lei, cheu gu. Pau ziegene, chai hingme leine, aipau tingna si ge wangkam gu lei, ranipui ne rai ku sui. Hera ne rai dibe ze. Chipau leu ze tingmui anui ne tua da, ngka du tua de ra, ngga tew tua de ra. Nui body ndui ku sa kai lam, sa kai ra ku lam. Sepuang sekun tai piang mai, tebai kemning gai, ntan ne wangkum, tew tu kai mai. Aram Zeliangrong ai, tebai kemning di the, cheu ra kau. Dai the, cheu mak ge. Aram Zeliangrong ai, tebai kemning di the, mensai nai, tai piang mai guai, nzuan ne wangpung e. Cheu ra kau, nzui ne lungpung e, cheu mak ge, cheu mei. Aram Zeliangrong ai, Raguang bampa kau rui, mensai nai, tai piang mai guai, nzuan ne wangpung e. Chai hingme leine, aipau Hera ka ge wangkam gu lei cheu kau. Chine ne pau lei tew sui lu. Be ze, hekua lei ze, chime lei misongga lamui, mi kang ya tewme mi kinam ram lei ze. Kane chi mak mak hanggene sa da, sepuang sekuan katew ze, hepua kun ze ga, liam kuan ne tew ku dai ze. Tai piang mai, cheu da chai hingme, cheu sui, hepua kun chai hingme ramme, tebai kemning ge wang gum ze. Kedeireige ziemmename chai hingme leine. Aipau, anui Zeliangrong Hera ka tingna si ge wang gu lei, se kau. Anui â tebai kemning de lei, se kau, Aram Zeliangrong ai, tebai kemning di the, cheu ra nui, dai te, cheu mak ge. Aram Zeliangrong ai, tebai kemning di the, cheu ge chena, kua tew chi mak zene rau kasiam lei bam gu. Anui Zeliangrong ma tebai kemning de lei, se da. Ne chai hingme leine. Aipau ge wangkam gu lei, se kau, nzua wangkam gu lei. Nkau tingna ze. Keringbe tingna la meibe ze, kedeireibe ne piung gu lei se da. Kedeibe ne se, anui Zeliangrongme tingna si â ne, Tingwang ba dei de ga, cheu kau. Aram Zeliangrong ai, Raguang bampa kau rui, cheu sui he. Anui â tingna si, anui sui ning ne lupat ku ma sui. Tingwang ne kamchibe. pe name je pei ai kau da ga, aipau tingna nâlangbe rehangge peibe ziegene, aipau tingna ga, na ne zuang kau ne ze da. A chipau ziegene, anui misui ze, mi ngeu di ze, mi lung di ze bam ra kau lei. Kane aigumbe kie ramme chî makbe ziegene, heleu ria du sa ta da, rahang ria du sa ta da. Anui ze, mpui mak ke lui bum su nga la lei. Kane, heleu ria nai, rahang ria mpui makbe ge lui du pak ze sing lei. Nia chu sai gu lei. Tewbi se, pepui pepeu, pepei pepu. Chang di lu lei ze, mei ze pum si hangge katemibe lu nei gene lei, misongga mi tat tewbe misongga bam ziegene. Kelaksia keu da na, bi bo sa lei chu lui ni ni sui. Seu kela ne, timpi ban mengeu ne lei anui da lui ni ni sui. Ega, ning gu tingna pengeu dibe, timpi ban mengeu ne lui kau lu. Hebi bo sa ne lui kau lu a sui, ania bi lu chamsangme sui ne ning ai ta ka. I ngkau tingna ziegene ngkeu ku se, i ze chau se, i ndai ta ra ku se, chau ki ngkau leu tew ra chu ra ndamai be ze, anui a chi ze ngka kam, i chu lei nchat chi ta di di sui. A chipau ziegene, hingde mak pa, kapat tibe za, hera ze kume lu le, hera hangge die ka di ku lei, chi a nzei ta di sui. Kagene anui a, miring ting ge kelua riak ze kahereube. Hera ne nang a nzei mak ku leibe, mikung ge nsiam mai be mak ta ga, mi tew ning tew bam de lei anui a. Kane anai ki tingna si yibe, anai pui ne, rang ai dibe ze, namai, anui hap dei lak lei ze, heleu gene lei rang chi chak kai dibe lei gum ze, anui milung che ta di ze, mi ki tingna si du num tew ra gu lei. Pelane gene i ne, rang wang kam lak bam leu se du, rang ai dei rabe kie ze. Anui ne nâlangbe kie ge tewbe ze. Liang tu rui na lungkai na dai keni the chu sui. Liang kacheube za tingpeime du rang ku da. Na the. Chilia ne di keu ze, anui Zeliangrongme di lei ze gu ni. Nruang tu rui kangan suna dai keni the. Nruang cheube za ne, tingrunme du rang kau, tingbang he. Zang ki kua ne. Chilia ne anui di tew ze di nei ta di gu lei kesui lei. Zai di lu ze, anui a Tingwang ki kemui di chang ra chi lei. Raguang kaimun dai thang keni the. Tingwang ki kemui anui a di chang ra lei, chi gu. Naipui ne rang aibe de. Chize naipui ne rang aibe de, hera ne rang aibe kua ze pa rang kakeli ku sui. Naba, aigume ria anui hangge ibe ngau bam ze, dai tewbi ze anui ki tingna se kibe, tingpui ra lau. Anui pemi hunglangbe ge bamme ze. Chine pemi hungbe anui ne nchat chi mak pe gu hebang za, ntew na ne seu lu lei ze, seu mak bang ne seu lu da, i nu ka at tew lei cheube ze. Ziemmena peu, hera tewbe peu ne, kemei, kethan, ka'nchi ku du pua lu, hera tew ra hangge pua hangbe luage. Hangchum. Tâtew mak ka tew nei bau lau da chize. Hereu hie mak ka tew nei bau ze. Kemei gi tew nei bau ze he. Chipau, sadu pau du ze. Tew keleu ra, pe pei ze he. Penui ne planning tew sui, chile maya zal de sui. Mpia tew da, zang peu pei de tew kelu da. Ega penui ne planning tew sui. Ke, anui ze, hangchum ze mpui mai, kechum ge bam ke. Bam ke ge bam na num tew mak sui wi pau ze. Bam mpui mai kechum bam ke zai ne. Apau pau ze pua lu hang de zai ne. Nang ne chu sa ra. Ra tewbe peu gau. Nang a ra tewbe da sadu pau da, ndai tewbe hetei huak chok, pu du nang pua lau, ze. Acheu ra lei. Penui ne planning tew kam ne sui. Dega, kemei kethan du pua lu hang da kane. Mpui mai kechum ge penui ne bam mai lu ze. Hangkatpeu dau raipeu ne, hei, ra tewbe peu gau. Nang ra tewbe peu, hetei ba chok gu du pua ra pa kezei ga lei. Cheube sui. Higa pa pau ze hia, i puabe ze, hetei su mei, kemei zau tew sui heu. Pa kemei du lu da sui, kemei kethan du ze. Kagene apau peu ne hia, nang mi gene, kemei ngau ai lau da, hetei me. Cheube sui. Nga, ya, kemei me, pua lu hang di. Hang dai ge, mpui mai ge, hang dai ga, wi, kedeume ta hang di ku da ga, num tew makme bam nang katpeu ze dau dai da. Chipau peu dau raipeu ne kadau, mâ ka sui meram ne kadau da ga. Hang dai ge, ya, hei, ra tewbe peu gau. Nang a ra tewbe peu da, sadu pau da. Ndai tewbe nang hetei ba chok gu du nang pua bam lau, che sui. Ya, kau ai ze tei a lau, kemei zau, chi sui. Puai lu a hang dai ha. Ta hang hang dege, mai ge hang dai ge, hangkatpeu ne lei ze, apau lui ze sa dai ga. Se. Kang ne lei hangkatpeu ne lei hetei lei kacheu da. Ai hang dai dege lei paupeu ne lei hetei lei kacheu da. Ana ya mai hang zang ne lei hetei lei da. Kesang sing da. Anui gene aize kemei hang tei nung a hetei lau run da, pa mpat tuâ ne sui ni. Duaibe peranchi sang te sui. Aigum la ku. Hera ram chang ra di na. Kakua se, kup lei kupe hing sui. Chipau zi kuai mak ka hera ram a chang lak lei da sui. Anui du anui pe tew sia kam ne la. Aga, hera ka tew tew lei ze. Heguang ram, tinggîm ram, Tingwang dage chang rabe mpui mak keni na. Tinggîm ram chang ra mpui tat ra run da. Muslim peu tew di. Pakistan pui tew di. Foreign pui tew di, anui acheu ta sui. Tingna sia mi du sia ku ga ku. Hera ne peibe tingna sia nzua kam ku le. Hera ne peibe hedui kena la mei ga. Ga. Ha? Hedui kena la mei ga lau? Ga. Hedui kia ne sui. Ne hedui zi ndai ki la se. Sei chi kam lak sui. Water, English ne. Hey. Pani. Pani. Hedui. Jal. Jal. Cham cham me. Tui lei pa de re. Hey. Hedui a kia rune, chigume, Tingwang a kia rune kau lei. Kane, tingna zia, Christian, Musalman, Sikh, Heraka, Hindu, he, ze kecham chambe apau peirei gene lei a, Buddhist lei bam dui lei. Kane, Tingwang a kia rune kau lei. Nang ka'nnumbe ze, nang kisi hangge, Hera ne pebâm pebâm teleube la sui. Anui Nianglo mpui tew kam di lei ga, Nzi mpui lei la, Nagaland mpui lei la, Manipur mpui lei la sui. Peram pedei zai luigum ne, hingdi lei pei sui. Aigum ne peibe ge ze, hedui lei ze, hena kai ze, kahampeu gu, ritenpeu gu, hedui a cham di, Muslimpeu gu, hedui a cham di mak ga sui. Hedui a kat teme. Ne, sakai da ne, kahereiba, tewmi rabe nia sui. Sakai da na, hedui a ze kakeduibe nia kau. Chigum ze, Hera zi kecham chambe bang lei kane, hedui zi kecham gum ze, Hera zi kecham le su du, kahereibe, tewmi kai ra za, hedui a kat kau lei. Chigum ze, Hera Tingwang a kat runne kau lei. Ane anui a kemi da ga, meramme rapeu a ingkeu di gum bang ning ai sui. Aibe ramme chi ra hang ziegene, lungbe bang ge wang lau kase ku lei. Anui gu tingna se misongga kibe, anui ne sa kamlakbe, langsena sa su sa kamlakbe, hebang mela da kagene, anui mei ze pum sige ring ze, tew ze sak ra kanang da ga, anui ze tâtew kanang ziegene, lang mengeu ne hang lei ngking la, langchum ne hang lei ngking la. Pechang na aiso kaliu tan ti hang dai na, ya lang na nu ti ran dai da, mai kat run dui lei pe lei rei. Mai kat dun di lak ge, kunta kakechum run di lei lei pe lei u. Tew se, ziemmename ze, Hera sam king ra hangge pehî pei pat lak ti sui. Mei ze pemang ne, mei ze pemang ne keranbe ge ki di a ga. Chebi ziegene sa wang kam lak lei. Lesu, anui keringbe ngau ra hangge, Hera ne pei dibe ze. Anai pui ne rang chi chak kai di gu da ga. Anai ki Hera kame ne, tingpei tingrut tingmik tingbia. Kedei mik teset, anui ne nai ra lei ze. Tingpu kenai kendi hai. Raguang bam pa di runne. He kendi kun de se mai na. Ringam keni te. Sera tingrang pui ai. Kendi la na. Aban pa ho wang ngam. Chusui. Apau leu rimba ze. Tinggîm menai kedei â ne. Tingwang ba dei lei se gu. Tingpu kenai kendi ai. Raguang bam pa di runne sui. Raguang bam pa di ga Tingwang ba dei se sui. Kendi kun de se mai na, ringam keni te, kendi kun teset, dei mi set anui ne, ringam ra, anui ne tingam ra lei se gu. Sera tingrang pui ai kendi la na, aban pa ho wang ngam mo. Ra tingrang pui a kedei di di ziegene, a ba dege wang kam ai lau che sui. Naipui ne lam ne, Hera Tingwang ne rang ku da chi ze. Naipui ne, Hera Tingwang ne rangbe kua ze tew da, naipui ze Hera Tingrang pui da ga, Hera Tingrang pui a kedei da ze. A ba dege wang kam du lau ze gu, naipui Tingwang ne rangbe ze. Dane aigumbe peleu rong kibe, rakame leu bu ke, sara ga bang ki ge la lei. Kane mai kena rang rang kam lak ke lei. Mâ dau du, sa kam buibe mai ga lei bang a. Tewkaibe mai ga ku sui he. Chipau ziegene, ’ndaibe bam ge hebang tâ ’nrang ze, zai Zeliangrong Heraka Association gu pengêudibe tâ ’nrang ramme ge, anui mei ze pum si hangge sau lu ze, mai ’nsangne anui tat bam mak ku mak ka ga anui guachî mak ze gua lei sebe, ningnui dage I kecheu gai kedei lei. Nane anui kedei peireige, anui lung ze, ibe lu ze, i ze bam ra gum ze, anui a lung de lei ka ga, rangkâng pei ra hangge ngau rau su lau, kacheube, I na lam sam tew sa lei nui. Aine rani puiki hangge, kangkat pei lau, mai kat ge. Mai kat ge kangkat pei nan da ki gu se pe keu ge. Himreu. Aine chi himreu tat ti na anui lungsia du mei. Mi lung ne ningsing di na anui pei di lei. Aine, kangkat ki si dai rei lei. Kangkat ka himreu tat ta heu. Kangkat ki si dai rei lei ne. Aine ne kangna hang da heu. Chipau kangkat zene. Kedei peirei taibe tew ra, rani pui samrang ge hangrum rune mak ka sui. Longkau ge lei pe gu hera lamui lei. Nagaland ge lei ze pe ki pung bau pung gua lamui lei, bau pung bau gua ge pe ki pung pezai lamui lei. Aibe tâ ramme tew ra lei ze, anui ne pepi bang tew ze, tei ai bi za meram lei peiseu kela peu lei. Kane, mi dagene rui mak ke, meram dane ki rabe kacheube za, ya ning dau lak kei. Chipau ziegene, kangna ningnui ze, na pei lau che mak kane ningnui ningchi ra bang ge, kangna I ki si de lei. Pau peireige kangkat ki dei rei lei. Kangkat kai da nan da ki de ra se? Kangchum. Kangchum hang lu da. Kangchum hang da na pe keu ge ’ndai ki hang de ra se? 90. Riak sekui hang lu da. Ga riak sekui hang lu ze, kangkat ze ki kedaibe ze. Namai hebang sabe ze. A ka runne sa tat ku mei. Ziemmena, ram ne, pe kumpui gum ze, mi kum lei pui a nang di sui heu. Ta chim bau ze, I lei si chim bau du ngua lei kacheu mei nune, hênam ram bau du ngua lei kacheu lau. Aine hênam ram bau dage pocket ge rangkâng a ting la ku mei. Ga sui heu. Na ga, tatpat ramme bau. Penui pum peipat ze bam bau hangge lei, anui peipat kai ke lei, sebe I ne ki si lei nui. Nagaland tat ra, Manipur tat ra, Assam gene lei kecham cham tat ra, mipi ne tat chang lakbe bam nia sui. Chipau ziegene, tan, mi pum ne kat peipat rabe. Man, mi lung ne kecheu heu ze, kecheu ha ze, eu petau leibe kecheu ha rabe. Dan, mi heu ra peipat rabe. Hera taibe tew ra, dina, mihut mihut gene tew ra, pe pum peipatme du bam gu. Pe lung ne kecheu ha ze, pe mui ne kecheu ha ze, pe thâu leibe sai habe du nang lei. Zai, mi heu ra du peipat ra kanang lei. Mi heu ra kiebe geine, nangnui ze hai hai kie me lei, pe chang chang kie me lei. Kane, kangchum, I ne kie lei na mipui ge. Zai kangchum kiebe ge, riak sekui pe keu ge heu. Zai chi riak sekui gu ze tingkum ge pei ne ’ndai ki gu ze. Chang kat ze, kang tese. He, ka ze mi riak se ka. Riak tese mi kang se kau. Chang kat ze riak tese ra kau. He. Chang kat ze riak tese ta kau. Kane, chipau ria tew ngam la kai du, kang kat pei du I lei. Kane I ne ze kangchum pei rei du king keu mak ku, pei dui ma hangge rang kau I ne. Pei dui me lei na kangchum pei ra, keu kat ge. Aine, kangchum pei lang bau ze, kangna pei ra, kangna pei lang bau ze, kangkat ka pei lau seube. I ne rang lei nui. Tewbi ne lau, anui mi ha, keneibe ha ga di zena, kedei peireige taibe tew ngam la lei. Zai, aize pe pia mak lei. Pe pia tew di na keneibe ha mak kau sui. Dega, nang ne nei ze peipatbe za, Hera dage chang di u lei. Chipau ziegene, anai pui ki, anai pui rasam tew ’nring ra, anai ki tingna se tew ’nring ra hang ziegene, ningnui ’nteumena ze ai nâlang sam salia de lei. Daze, aipau nâlangbe hi tew ze leu tew rabe ze, apui ra ne hangrung ki wang ngau lau pau leu tew ra. Ya ki si dai, ki si dai nang ka, ai kai dai lau mak leu lei de, di peireige ngnui salia ra hang ziegene. Tew ai ra nang di sui. Da, na nâlangbe leu tew ai ge. Wang ngau lau. Jesu.